Azul fell-awen, j'espère que vous allez bien. Imi wen-d-sekneɣ ass-agi-nni wigi umi qqaren les Lego. Les Lego, tsemma, c'est une plateforme, am la société i deg nettɛic. C'est une société, la plateforme-agi, c'est une plateforme, c'est une société i deg nettɛic, am akken d tamurt-nneɣ, neɣ d la région-nneɣ. Wagini d nekkni. Wagi i yeṭṭalem akka tipyasin-agi merra d nekkni. Ce qui veut dire, bac ad nruḥ ad nexdem une société akken telha, ilaq ad nemɛawanet akk. Ccɛeb actuellement, di tmurt n Leqbayel-nneɣ, akka i ttwaxedmen. Kul yiwen anda yefreq, kul yiwen anda iruḥ, kul yiwen d acu i ixeddem. Ass-agi-nni, ayen i yellan akka s zdaxel-agi-nni, ilaq ad neddakret merra, u ad d-nessufɣet quelque chose s lmux i nesɛa, s tmussni i nesɛa, s wayen akk i d nxeddem di la société. Win issen ad ixdem tafellaḥt, ad ɣ-d-issken ad nexdem tafellaḥt, ad nemɛawanet. Win i yessen leqraya, ad ɣ-d-issefhem s leqraya. Win i yesɛan kra n tmuski deg wayen illan, ad ɣ-d-tesseknem bac ad nessiyet ad nxedmet ayen illan akkagini. Donc la base n wagini i yenṭal akka, ad yi-tsemḥem, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ les écouteurs-inu, parce que ttuɣ-tent. Donc en attendant, ad uɣaleɣ tout de suite. Leɛnaya-nwen, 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 partagit, partagit, partagit. Sani ɛeddan qqareɣ-awen-d partagit, acuɣer? Parce que ilaq ad ɛelmen medden. Remarquiɣ, mačči la vidéo taneggarut, mais la vidéo avant taneggarut-nni, llant snat les vidéos, ula ḥedd le nombre de vues. Facebook, ẓriɣ ara ma d signalé, yettwasignalé neɣ d acu, mais ulac les vues. Ṭṭalayeɣ akk ẓriɣ anda llant les vues, ulac. Tikkelt iɛeddan mi wen-d-nniɣ leɛnaya-nwen, partagit, partagit, partagit. Tpartagim, llan waḥed 186 partages, a wladi, tuɣal-iyi-d le nombre de vues-nni. Donc, zemreɣ ad ẓreɣ acḥal i yi-walan. Donc, leɛnaya-nwen, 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 partagit, partagit, partagit. Akkagini. Et donc, l'exemple-agi wen-d-fkiɣ akka, les Lego-agi wen-d-qqareɣ akka, tagi. Voilà. Akka i tella akka tpyast weḥd-s, ad txedmeḍ akkagi ad d-tekkes. Ad txedmeḍ akka ad d-tekkes. Par contre, la plateforme i yellan dagi, tagi c'est une plateforme, tagi xdem akken i k-iɛǧeb, ur tettwakas ara. Acuɣer? Parce que elle est soudée. Parce que mkul tapyast i ara teṭṭalayem, ad tafeḍ teṭṭa ar tepyast nniḍen. Donc, nekkni s Leqbayel, ilaq ad nettwaxdem ccɣel Lego-agi. Ur nettwaxdem ara ccɣel ubewwaḍ-agi-nni. Aṭas les couleurs i yellan, wa yeɣra, wa ur yeɣra ara, wa yefhem, ur yefhim ara, wa yeffeɣ-d d ccix, wa yeffeɣ-d d ṭṭbib, wa yeffeɣ-d d l'avocat, kul yiwen d acu i d-yeffeɣ. Mais kul yiwen yella weḥd-s s la couleur-ines. Donc, les couleurs-nni merra, ad tent-id-nerfed, ad nruḥ ad tent-nsers sur une plateforme am tagini, u ad nexdem la société-nneɣ bac ad teqɛed amek ara tettwaqɛed bien. Ass-agini, wwiɣ-awen-d ajdid, if ara nehder. Donc, tikkelt iɛeddan, je remercie beaucoup wid i ipartajin, je remercie beaucoup wid i d-ikumantin. Les commentaires-nwen ɣriɣ-ten merra, ẓriɣ merra d acu i tebɣam ad d-tinim, fehmeɣ-ken, merci beaucoup i la participation-nwen. Donc, ass-agini, wwiɣ-awen-d ajdid. Ass-agi, wwiɣ-awen-d ajdid, wwiɣ-awen-d daɣen un autre invité, win ara d-yalin akka tikkelt iɛeddan ur d-yuli ara. Ass-agini, ad nraju juste 10 neɣ 10, à peu près 10, bac ad d-yali, parce que yesɛa ccɣel, ur yezmir ara ad d-iruḥ avant 10. Ilaq ad ifak ixeddim-is meskin. Donc, wagini ixeddem les enquêtes, les disparitions deg Alger. Et donc, iruḥ-d même ixdem dinna di tmurt n Bgayet, anida il s'est occupé de pas mal d'affaires, les disparitions, les suicides, et tout ça. Donc, menɣi lɣaci akk et tout. Donc, ixdem aṭas les enquêtes. Ayen i wen-d-qqareɣ akken ussan iɛeddan ilaq ad txedmem les statistiques, et ben lɛebd-agini justement d les statistiques i ixeddem. Donc, ad ɣ-d-ifk cwiya tamusni-s, ad ɣ-d-ifk cwiya tamuɣli-s. Ass-agini hedreɣ yid-s pendant waḥed 2 heures, 3 heures, nekkni d leḥkayat, iḥka-yi-d leḥwayeǧ anida ur iqebbel ara leɛqel. Fehmit? Donc, yenna-k en 2017, en 2017, ils ont démantelé un réseau de trafic d'organes. Xemsa les Israéliens, deg Wehran, ttakren lɛibad, akka i xeddmen akka di tmurt n Leqbayel, steɛmiren-asen i teqcict nḥemmel-ikem akkit, i tuɣa kem-naɣ akkit, et cetera. Ad xedmen akka, ad ruḥen ad tt-awin, ad tt-nɣen, u ad s-kksen tigeẓẓal-is, ad s-kksen tasa, ad s-kksen ul-is, ad s-kksen allen-is, ad s-kksen kullec. bac ad ruḥen ad zzenzen merra les organes-nni n teqcict-nni, neɣ deg uqcic-nni, neɣ deg urgaz. Nekkni di taddart-nneɣ, deg Iwzellagen, cfiɣ-d asmi meẓẓiyeɣ, yiwen deg wasif. Ufan-t yemmut, ufan yeldi uɛebbuḍ-is, ruḥen-as snat tgeẓẓal, kksen-as-tent. Ça veut dire, zik-nni xeddmen s tuffra, tura ufan des techniques, s la technologie-nneɣ i s-ixekkaten. Akken i d-nniɣ tikkelt iɛeddan, asmi d-nelḥeq la parabole, ur ɣ-d-teddi ara le mode d'emploi, ça veut dire ur nessin ara amek ara nesseddu, amek i s-qqaren, la parabole-nni, newweḍ kan, nella dans un domaine de conservation, nuɣal direct dans un domaine, amek i s-qqaren, la mondialisation. Donc, on n'a pas eu le mode d'emploi. Dinna i tkumaṣi truḥ-aɣ. Tuɣal-d s ttbernat, ça veut dire les bars. Après terna-d s lxalat i d-yettruḥun tiberraniyin, xeddment di les bars. Dinna, à partir sina, irgazen jaḥen, ruḥen bundin lxalat-nsen, bundin dderya-nsen. Wid i yesɛan iṣurdiyen, fukken-asen, ils sont déclarés en faillite et tout ça, f lǧal n wannect-agi merra. Asmi d-ilḥeq les réseaux sociaux-agi-ni, on aurait bien voulu les erreurs i nexdem di le passé, ad nruḥ ad ten-nexdem quelque chose deg wayen yelhan, wa nekkes akk ayen iɛnan merra les erreurs i xedmen les Européens, nekkni ad netbeɛ deffir-sen, ad d-nawi ḥaca ayen yelhan. Malheureusement, les erreurs merra i fi ɛeddan les Européens, nekkni nettɛedday fell-asent. C'est impossible à comprendre, mais ça peut se comprendre. Donc, nenna-d seg awen-d-hedreɣ ɣef wacu, awen-d-hedreɣ toujours ɣef teqcicin-agi i yettdispariyen akkagi, anda ruḥent, amek i ruḥent, d acu i d ssebba, yessefhem-iyi-d aṭas wergaz-agi-ni, ad s-yeɛfu Rebbi. Ce qui est bien, ihedder taqbaylit, wa ɣ-d-ihedder s teqbaylit. Donc, ad s-tsemḥem kan taqbaylit-is. Ur yessin ara mliḥ ad ihedder taqbaylit, ini kan xedmeɣ un effort bac ad wen-d-hedreɣ s teqbaylit. Je posais-as la question, nniɣ-as a gma-tneɣ, nniɣ-as, amek, acuɣer i tebɣiḍ ad d-tegreḍ iman-ik, neɣ acuɣer tebɣiḍ ad teḥkuḍ? Yenna-d, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, yenna-d, nekk sɛiɣ tasa, sɛiɣ ul. Yenna-d, nekk ma d agla xeddmeɣ les enquêtes-agi-ni, yenna-d, ur t-xeddmeɣ ara parce que bɣiɣ ad sɛuɣ ccehriya. Ini-k ttaɣ parce que nesɛa akk dderya, nesɛa akk aytmaten, nesɛa akk tiyessetmatin, nesɛa akk yessi-s neɣ arraw n waytmaten-nneɣ, wa yessetmaten-nneɣ. Ini-k, akken i tegguḍ akken wiyaḍ ara ɣ-d-awḍen nekkni. Yenna-d, nekk ass-agi-ni, walaɣ theddreḍ f la disparition-agi-ni, ini-k, nekk ruḥeɣ-d bac ad ak-d-awiɣ ajdid, ad ak-d-awiɣ ayen ur teẓriḍ ara, ayen i s-ɛelmeɣ nekk, kečč ur teɛlimeḍ ara. Anida le trafic d'organes-agi. Donc, le trafic d'organes, yewweḍ-d ar tmurt n Leqbayel. Acuɣer i d-yewweḍ ar tmurt n Leqbayel? C'est la très, très bonne question. Win ara tt-id-yafen steɛṛfeɣ. Acuɣer le trafic d'organes, acuɣer les réseaux-agi, la prostitution, yewweḍ-d ar tmurt n Leqbayel? Et donc, ẓriɣ la plupart d acu ara d-inin, mais ad wen-d-iniɣ kan à l'avance, tɣelṭem. Win ara iruḥen ad k-yini d lḥukuma, tɣelṭem à 100%. Win ara d-yinin c'est politique, tɣelṭem à 100%, mais c'est typiquement financier. C'est financier. Ça a à voir avec l'évolution de la Kabylie. La mondialisation, i nebɣa ad naweḍ uqbel ad niḥfiḍ neɣ ad nesɛu le mode d'emploi-nni i s ara nruḥ akkenni. Donc, ass-agi-ni, di tmurt n Leqbayel, aṭas i yettruḥun deg warrac neɣ tiqcicin, surtout tiqcicin. Akka i d-yenna wergaz-agi-ni, yenna-k, oui, yenna-k ayen i tettwalim sur les réseaux sociaux, neɣ ayen i ttwalin lɛibad parce que d la famille-nsen i s-d-yennan, ata truḥ ɣer teqcict, neɣ ɣer uqcic, yenna-k wagini, yenna-k waḥed c'est 2-3% deg wayen i s-tɛelmem kunwi. Yenna-d parce que ass-agi-ni argaz ma yella nuɣ d yelli-s, neɣ tameṭṭut nuɣ d yelli-s, neɣ peu importe aniwa, yenna-yak taqcict-nni ad truḥ, nutni ccɣel am akken meqqer-asen, ndébarrasser deg-s parce que tessufeɣ-aɣ leɛqel neɣ en quelque sorte. Taqcict-nni asmi ara truḥ, wissen anda ara teṣbeḥ. Donc, ad truḥeḍ ad testeqsiḍ widak-nni amek, ad k-inin ur neẓri ara anda truḥ, taqcict-nni truḥ wissen anda truḥ. Aṭas, ass-agi-ni ad iliɣ vraiment très objectif. Ass-agi-ni, tikkelt iɛeddan, dewwireɣ akka akkit akkagi bac ur d-heddreɣ ara ɛinani, mais ass-agi ad awen-d-hedreɣ ɛinani. Ass-agi-ni ad awen-d-iniɣ belli aṭas n teqcicin tiqbayliyin i yettruḥun ɛla berra, xeddment ayen xeddment taɛrabin-nni i d-iruḥen akken dans les années 90, ttruḥunt-d ar ɣur-neɣ, akken ad xedment akk deg les bars akk, et cetera. Donc, wagini, ce sont des statistiques. Mačči d lḥaǧa ad snulfuɣ nekki. Donc, ass-agini, acuɣer i bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef annect-agini? Parce que tikkelt iɛeddan ur bɣiɣ ara ad d-hedreɣ. Parce que tout simplement, ma ur wen-d-nniɣ ara la réalité, ma ur wen-d-nniɣ ara ṣṣeḥ, ur trebbdem ara iman-nwen, ur tettḥadarem ara. Ad s-tinim, bon, c'est un live, yenna-d, wissen d ṣṣeḥ, wissen d lekdeb, et cetera. Mais ass-agini, ur kkateɣ ara aɣyul ad ddariɣ tabarda. Ass-agini, ad d-iniɣ ɛinani d acu i yellan, argaz-nni ara d-yalin ticki, yenna-d amek ara d-hedreɣ, nniɣ-as, wali hder-d akken i k-iɛǧeb, ini-d ayen i yellan, parce que neḥwaǧ ad nẓer la vérité. Pour une fois, ad d-iruḥ yiwen i yessnen, i yeẓran leḥwayeǧ, surtout leḥwayeǧ-agi-nni, ad d-iruḥ ad aɣ-d-yini lḥaǧa. Nekkni nebɣa ad ɣ-d-yini kullec. Nekki, personnellement, nniɣ-as ini-yi-d kullec. Ini-yi-d, ma yella ur tebɣiḍ ara ad d-tiniḍ, ini-yi-t-id i nekkini. Neɣ on dirait kan bifu. Ḥesset-as-d bien d acu i d-tenna Firmus n At Lbacir, neɣ acu d wagi. Nek l'argent, nek rend les Kabyles fous. Iba, atan, presque tefka-d la réponse i la question i d-nniɣ zgelin, acuɣer le réseau de prostitution-agi merra, akk le réseau-agi-nni, le trafic d'organes, acuɣer i d-ruḥen ar Leqbayel? Llan deg tmura n Yiɛraben, llan, c'est sûr et certain, sauf que di tmurt n Leqbayel ay akter. Ad wen-ǧǧeɣ tagi, ad tt-id-tefkem la réponse-agi-nni à la fin. Anik les bars, l'alcool, ils ont conduit beaucoup, beaucoup de Kabyles à la débauche. Eh oui, a Karim, exactement, exactement. Donc, nenna-d, ass-agi-nni, ad wen-d-fkeɣ les critères acuɣer i ttruḥunt teqcicin, surtout tiqcicin. Donc, arrac, c'est très rare gar tafeḍ yiwen. Ma trumarkim di tmurt, arrac xenqen iman-nsen. Tiqcicin ttdispariyent. Wagini, argaz-nni ad d-yerr akken ticki, ad aɣ-d-ifk les réponses i wannect-agi, netta xedmen akk des enquêtes. D'ailleurs, yenna-yi-d yiwet lḥaǧa, yenna-yi-d yiwet lḥaǧa teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ akk-ya, teɛǧeb-iyi. Yenna-k, la famille, mecki ara sɛun les problèmes bu gar-asen deg uxxam. Argaz yesɛa problème d yelli-s, neɣ yelli-s tesɛa problème d imawlan-is, neɣ mmi-s yesɛa problème d uxxam-nsen, et cetera. Ini-k uqbel aqcic-nni ad ineɣ iman-is, neɣ taqcict-nni tebɣa ad truḥ ad terwel, ini-d ssusumen, ini-d ur d-heddren ara. Ini-d arma d imi dayen c'est trop tard, après ad d-ruḥen ɣur-neɣ ad d-inin atan yelli-tneɣ neɣ mmi-tneɣ i dispari. Ini-k ilaq ad ɣ-sɛelmen à l'avance, uqbel ad d-taweḍ l'affaire anida ara timɣur. Yiwen m'ur yufi d acu ad yečč, ad ifk i yelli-s ad texdem soit honnête. Ah, bɣiɣ, ẓriɣ acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, a Linda. Nniɣ-awen, voilà, nniɣ lɛebd ma yelluẓ, yezmer ad ifk i yelli-s ad texdem, ama s iṣurdiyen, ama bla iṣurdiyen. Honnêtement neɣ malhonnêtement. Fehmeɣ acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Vraiment, c'est intéressant. Merci, Bijou d'or. Tanemmirt. Ilaq ad d-terreḍ kemm a Bijou, meɛna portable-im ixerxer akk. Jmeɛ-it kan ɣur-m portable-im. Donc, nenna-d, la plupart des problèmes anda regglent teqcicin, justement, neɣ anda xenqen iman-nsen, anda neqqen iman-nsen warrac, c'est des problèmes i d-ikkan di les familles. Et donc, mi ara yesɛu weqcic problème d imawlan-is, taqcict tesɛa d imawlan-is, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagit, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagit, partagit, partagit. Axaṭer ma tpartagim, nɛawed, llan lɛibad ttɛassan-iyi ḥaca nekkini. Nekki, acuɣer? Je suis presque le seul i wen-d-iheddren f leḥwayeǧ am tigini, i wen-d-iheddren cwiya f tmusni, f la psychologie, et cetera. Et donc, llan lɛibad, ça les arrange pas. Donc, d acu i xeddmen? Nutni, alḥemdulillah, Rebbi dduklen, mi ara sen-inin ruḥ blokit-as, ttruḥun merra ttsinyalinaya ar YouTube, ar Facebook. Donc, la seule façon i s i zemreɣ, mazal wen-d-rnuɣ ara tamusni-inu, d kunwi, c'est grâce à kunwi. Partagit, partagit, partagit. Ama deg les réseaux sociaux, i s-qqaren, ama deg Facebook, ama deg les groupes, ama di Messenger, akken i wi tzemrem. Wen d-ifki Rebbi kra, tfehmeḍ-id, u ternum kra deg ifassen-nwen. Mačči lḥaǧa ad txellṣem, juste d akliki kan, d akliki kan ad tpartagim. Et je vous remercie beaucoup à l'avance. Anik azul fell-ak, azul fell-awen, azul a Karim. A Ṭariq, aide-moi, je veux un nouveau portable. Am d-nxem la quête, am d-nxem la quête a Dehbiya, am d-nawi, am d-naɣ aportable ajdid. Donc, nenna-d ass-agini, nenna-d le vrai problème di tmurt, justement, d imawlan. Ass-agini, parce que la question i d-fkiɣ zgelli, tedduwir kan din. S kra n l'exemple ara d-fkeɣ tura, ad tili tinna din. S kra n l'exemple. Acuɣer di tmurt n Leqbayel iqwan le trafic d'organes, i yeqwa daɣen la prostitution? Amek i qqaren les raisonnées, la prostitution. Les problèmes i sɛan imawlan deg uxxam, ça a rapport avec la réponse-agi-nni. Imenɣi ttnaɣen imawlan, amek i s-qqaren, leḥbab, yetmaten, argaz d tmeṭṭut-is, et cetera. Ça a à voir avec annect-agi daɣen. Mais Tariq, pour bien comprendre ce sujet, il faut avoir étudié la société occidentale qui ont vécu ce phénomène bien avant nous. Cependant, moi, éphémère et dû plusieurs facteurs. Najib, justement, d ayen i d-nniɣ, nniɣ-d yakan iḍelli, neɣ ass-agi-nni, nniɣ-d la plupart les erreurs i xedmen les Européens. Normalement, nekkni, il suffit kan nruḥ sur Facebook, neɣ nruḥ sur Internet, ad nṭapi la chronologie des disparitions, et cetera. Donc, ad naf amek i ttdispariyen, amek, d acu i iḍerrun, d acu i yettaɣen arrac-nni, d acu i yettaɣen tiqcicin-nni, ur nɣelli ara même pas deg le problème-agi. Sauf nekkni, ass-agi, les réseaux sociaux, nessexdam-it i kullec, sauf i l'information. Nxeddem-it, nekkni, les réseaux sociaux, nxeddem-it i la déformation, c'est pas pour l'information. Tfehmem? Bac ad ndéformer leḥwayeǧ. Donc, nḥemmel ad tt-nesker, nḥemmel ad nennaɣ, nḥemmel ad nettminɛal, et cetera. Mais jamais nessexdam les réseaux sociaux-agi bac ad d-nawi lfayda i nekkni. Donc, nenna-d, le premier phénomène d wagi, anida daɣen-nni, par exemple, tiqcicin ara twaliḍ terwel, imawlan-is ad tqellqen, umbeɛd anda tettruḥ teqcict-nni. Atan ad d-yali gma-tneɣ. Voilà, très bien. Atan ilḥeq-d ad aɣ-d-yefk les informations. Donc, la plupart perdin dderya-nsen, msefqaɛen deg uxxam, taqcict-nni, par exemple, ad truḥ direct axxam imawlan-is, axxam n xwalti-s, axxam n xwali-s, umbeɛd ad truḥ. Azul a Ṭariq. Ouais, semḥ-iyi kan juste 2 secondes, juste ad fakeɣ awal gar Xaled. Et donc, taqcict-nni, neɣ aqcic-nni ad yerwel axxam n xwali-s, ɛemmi-s, jeddi-s, xali-s, gma-s, ameddakel-is, mais widak-nni ur ttxemmimen ara, ata ilaq ad sen-inin i yimawlan, atan mmi-twen dagi neɣ yelli-twen dagi. Ssusumen. Win kan s-iḥekku, wet-iyi baba, wet-iyi yemma, après widak-nni ad ssusmen, widak-nni ad ttqelliben, umbeɛd ad wen-d-inin, atan nufa taqcict, lḥemdullah, salamat. Nettat d anda truḥ, truḥ juste axxam n weltma-s, neɣ axxam n xalti-s, neɣ axxam n ɛemmi-s. Azul fell-ak a Xaled. Azul fell-ak a Ṭariq. Ɛeslama-nwen. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant keččini i d-yulin ass-agi-nni ar ɣur-neɣ. Leɛnaya-nwen, partajit, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, parce que ayen ara d-yini wergaz-agi-nni, c'est vraiment très, très, très important. Ixeddem les enquêtes di Alger, les disparitions, les enquêtes-agi-nni, ayen yeɛnan merra les problèmes de prostitution, les réseaux, le trafic d'organes. Donc, a gma-tneɣ, d acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Tanemmirt-ik a Leḥlu, d acu partage. Azul fell-awen a Ṭariq, azul fell-awen. Amek tettilim, ça va? Ça va très bien, i keččini? Lḥemdullah, ameddakel. Tura Ṭariq, wagi, asujet-agi très, très important. Ẓriɣ Ṭariq, tura ilaq ad nuɣal toujours, toujours la base n uxxam. La base n uxxam d acu-t? D lwaldin. Ouais. Tfehmeḍ? Ouais. Tura d asujet yuɛer grave. Atan tura tiqcicin, chaque jour disparaît, chaque jour mmutent, chaque jour kda. Tura llant aṭas n lumuṛ i ɣ-yessawḍen ɣer wannect-agi. Est-ce que tesɛiḍ kra n les exemples, lumuṛ i yessawḍen justement ɣer wannect-agi? Llant a Ṭariq, llant aṭas. Ḥku-yaɣ-d, ça nous fait plaisir. Ad nissin. Tella yiwet n l'histoire, tin i k-id-ḥkuɣ lmerra iɛeddan. Acḥal aya tura? 15 jours. Imi t-nexdem, 15 jours. Yella yiwen yessen taqcict. Deg leɛmer-is 22 ans, nniɣ. Après, yessen-itt akka, iruḥ netta d imeddukal-is, tlata, ruḥen s ṭumubil. Yemyager yid-s deg ubrid, yenna-as: "Rkeb-d yid-neɣ." Après, terkeb, truḥ. Déjà xedmen le plan dayen, heggan-d iman-nsen, d acu ad xedmen et tout. Sɛan la drogue, sɛan wihin. Iba ddewwiren s ṭumubil, après, d acu i s-xedmen? Wwin-d lkukayin. Wwin-d tisegnaw. Suffɣen-it deg yiḍ deg berra, ur t-rran ara ɣer uxxam-nsen. Dupan-it s tisegnaw. Après, commencen fell-as. Tɛeddan fell-as yiwen, yiwen. Ssun-as lkukayin. Après, d acu i s-xedmen? Ḥekmen s ukitar, mezzeqen-it. Mezzeqen-as lkor-is s ukitar. Après, mi tebɣa ad terwel, sersen-itt deg yiwet n la place n lexla, ɣran-d imeddukal-nsen, tɛeddan fell-as qrib 15. 15 n yergazen i iɛeddan fell-as. Imagine mezzeqen-itt, truḥ, le corps-is iruḥ. Imi tebɣa ad terwel, nnuɣen gar-asen lijanin, yiwen yuker ṭumubil umeddukel-is, ixdem-is l'accident, yekcem deg upuṭu, truḥ ṭumubil, isers-it din yerwel, yinna rewlen ɣer uxxam-nsen, taqcict-in teqqim deg ubrid. Wwin-itt-id la police, sɛeddan-itt l'hôpital, acḥal i teqqim deg l'hôpital, imagine, qrib ssmana. Après l'hôpital, sɛeddan-itt la maternité. Parce que tɛeddan fell-as. Imagine tura taqcict-in imawlan-is bɣan ad s-kemmlen ad tt-nɣen deg l'hôpital. Nesserwel-itt. Tura yinna ḥekmen-in, kecmen lḥebs, ḥekmen-in, kecmen lḥebs, yeqqim yiwen kan, atan imawlan-is bɣan ad t-srewlen ɣer Fransa. Taqcict-in truḥ. Imagine définitif, le corps-is iruḥ. Parce que c'est quitter. Mezzeqen-as le corps-is. Tagi d l'histoire tamezwarut. Tura Ṭariq, llant aṭas les histoires, lukan k-id-ḥkuɣ ur tḥebbseḍ ara. Xaled, puisque thedreḍ-iyi-d zgelli, tenniḍ-iyi-d belli llan les réseaux, la prostitution, surtout aussi le trafic d'organes. Est-ce que, llan aṭas. Parce que nekk, je me suis posé la question, d'ailleurs, la question se pose merra, nniɣ-asen acuɣer di tmurt n Leqbayel i yellan waṭas deg wannect-agi-nni. C'est le cas neɣ xaṭi? Llan, llan a Ṭariq, llan au niveau national, tura réseau attaché, les réseaux attachés, international. Tfehmeḍ a Ṭariq? Tella yiwet n l'enquête nexdem-itt, imagine amek, yiwen apsikyatri yettnus deg berra. Après, lɣaci ukul ẓran anda i yettnus. Toujours yesɛa la place-is. Après 2 jours, 3 jours, ulac-it. Tqelliben, tqelliben, ufin-it yemmut. Vidin-it sdaxel, wwin-as tigeẓẓal-is. Nkumansa tinna, après ntabaɛ, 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 ḥaca ma nufa clinique. Clinique, iṭbiben, yella kullec, la salle d'opération, xedmen kullec, as-kksen tigeẓẓal-is, kda, le glacière, wihin, wihin, znuzan-it s imelyaren a Ṭariq, imagine. Ce qui veut dire, a Xaled, wagini comme c'est un SDF, ça veut dire yettɛici di berra meskin. Llan wid daɣen i iregglen daɣen deg yexxamen. Kif kif, le même a Ṭariq. Tura taqcict terwel seg uxxam. Après, ur tufi ara anda truḥ. N'importe qui ad iruḥ, ad s-d-yini ruḥ-d ad tensed, ad tens. Ad tens deg berra. Nettat ur teɛlim ara, est-ce que lɛebd-a diri-t niɣ xaṭi? Ad s-ixdem lxir niɣ ad s-ixdem lmal? Ṣaḥ niɣ xaṭi? Parce que le moment, deg yiḍ, tura taqcict ad tili deg berra, deg yiḍ. Ur tesɛi ara imawlan, ur tesɛi ara anda truḥ. N'importe qui ad iruḥ, ad s-d-yini ruḥ-d ad tensed, niɣ ruḥ-d ad kem-awiɣ ɣer uxxam-iw, neɣ win, ad truḥ. Parce que atan surtout ma tella mecṭuḥet. Ṣaḥ neɣ xaṭi? Xaled, est-ce que kunwi, par exemple, puisque taqsiṭ-nni ḥkiɣ zgelli belli imawlan-is bɣan ad tt-nɣen. Ruḥen-d ar din, puisque tesserwlem taqcict-nni d-nniɣ, tesserwlem-tt. Sserwlen-tt, bien sûr, tura tessen yiwen, d ameddakel-is ur ẓriɣ ara, après win i tt-issnen, d win i tt-yewwin, parce que tesɛa les relations yid-s. Ur truḥ ara kan kan. Ce qui veut dire, ccɣel am akken ini-as ḥemmleɣ-kem, akkit et tout, ya ad neffeɣ. Donc, imi yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, iruḥ yewwi-tt, deg tlata yid-sen, ɛeddan, yexdem fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Llant a Ṭariq, tella yiwet 17 ans, 17 ans, tin i k-id-ḥkuɣ lmerra iɛeddan, 17 ans, yiwet, tɣar deg lycée, deg lycée. Après, naɛam. Oui. Tenna-d question pour l'intervenant. Que font les enquêteurs avec les victimes ? Y a-t-il une prise en charge et pourquoi ils n'ont pas sensibilisé la population avant D acu i tebɣa ad k-tini? Tenna-k acuɣer ur tettsensibilisem ara lɣaci? Tenna-k acuɣer, par exemple, meckan les affaires-agi n tukerḍa, acuɣer kunwi ur tettruḥum ara ad sen-tinim i ccɛeb, voilà, ḥadret iman-nwen? Xaṭi, truḥ ṭṭariq, lɣaci ukkul yeɛlem, tura nekk ad xedmeɣ deg l'entourage, lɣaci ukkul ad ɛelmen, ma tella tikkurḍa, lɣaci ukkul ad ɛelmen. Inu tikkurḍa, toujours ntufeɣ, ad neffeɣ, ad nawi la police scientifique, ad nexdem les enquêtes normal, yella kullec a ṭṭariq, lɣaci ukkul ɛelmen, les informations, nxeddem deg la mairie, nxeddem deg les écoles, warrac. Les conseils toujours a ṭṭariq. Mais mačči di tmurt n Leqbayel tigi, non? Même di tmurt n Leqbayel a ṭṭariq, xedmeɣ dinna. Ah, d'accord, ok. Xedmeɣ dinna, même deg tmurt, les salles n sport, anda nruḥ? Les écoles, ndewwer f les écoles, soit code la route, soit f la drogue, soit nxeddem a ṭṭariq, toujours. D'accord. Ce qui veut dire, au fait, mačči, teẓram, axaṭer tura i d-iniɣ nekk yiwet lḥaǧa, mi s-d-iniɣ i tmeṭṭut-agi d-ihedren akka, Malika Jibaliut-agi, parce que mačči, la police, bien sûr, c'est son devoir bac ad truḥ ad tini i lɣaci, mais les premiers concernés, c'est la population. D imawlan, kemmi, nekki, wayeḍ, wayeḍ. Donc, ur ttara la police, la gendarmerie, ad d-truḥ ad texdem la sensibilisation f dderya-nneɣ. Donc, d nekkni. Nekkni, di tmurt n Leqbayel, semmeḥ-iyi kan, a gma-tneɣ, peut-être ahat ad d-iniɣ quelque chose, ahat ur k-yettaɛǧab ara. Anida nekkni, di tmurt, nekreh la police, nekreh iǧadarmiyen. Ce qui veut dire, imagine aǧadarmi ad d-iruḥ ar tmurt-nneɣ, ad d-ini, ḥadret yessi-twen. Ccɣel am akkenni, yenna-k ur trebbam ara dderya-nwen. Même nekkni, ur nettak ara l'opportunité i lɛibad i yellan compétents bac ad d-ruḥen ad ɣ-d-ḥkun lḥaǧa. Tfehmem-iyi-d? Donc, ur nezmir ara ad s-nini i wergaz-agi neɣ i la police, ccɣel ma ur tettruḥum ara. Nekk ad d-iruḥ upulis ɣur-i, ad yi-d-yini ur trebbaḍ ara yelli-k, ih, tekker lgira. Tfehmem-iyi-d? Donc, a Xaled, rriyet-agi n 7 mois, yes, 17, 17 ans-agi. Tagi, deg tmurt n Leqbayel, yiwet 17 ans, ɣer deg lycée, tessen yiwen d ameddakel-is, leɛmer-is 22 ans, akka deg leɛmer-is. Après, tedda yid-s uqbel, après l'enquête, i ndikuvra lumuṛ-agi. Après, ruḥen-d imawlan-is, déclaran. Yelli-tsen truḥ. 2 jours après, nufa-t. Mi t-nufa, d acu i s-yexdem uqcic-agi? Yewwi-t ɣer imawlan-is, normal. Yenna-as, ḥemmleɣ-ikem, ad kem-présentiɣ i yemma, la famille-iw, yewwi-t. Ah, tin i k-id-ḥkuɣ, ah. Après, Ṭariq yewwi-t imawlan-is, dayen. Imi d-yeffeɣ seg uxxam n imawlan-is, yemsefham netta d umeddakel-is, yenna-as, yewwi taqcict-in ɣer ugaṛaj dinna, dinna kan. Yenna-as, ad kecmeɣ nekk yid-s, ad qqimeɣ dinna, kečč ferme agaṛaj, xdem-as lkadna. Iferma umeddakel-is agaṛaj, ixdem-as lkadna. Dayen, 2 jours après. Imagine mi t-id-newwi a Ṭariq, lḥemdullah ya Rebbi, tinna ulac lḥaǧa tameqqrant, mais la, cwiya kan. Imawlan-is imi d-ruḥen, baba-s yabanduna axxam-is. Yemma-s daɣen kif kif. Taqcict-agi, jamais, jamais, jamais ad tt-lumeɣ. Parce que d imawlan. D imawlan. La base n wexxam ulac. La base n wexxam ulac. Imagine bɣan ad t-nɣen. Imagine anda i t-wwiɣ a Ṭariq. Wwiɣ-t ɣer uxxam-iw, ɣer tmeṭṭut-iw. Ah bon? Ah. Ssekcmeɣ-t axxam-iw ɣer tmeṭṭut-iw, teqqim deg uxxam-iw, tensa ɣer tmeṭṭut-iw. Azekka-yin, ɣriɣ-as-d i ɛemmi-s, iruḥ-d ɛemmi-s, xedmeɣ-as taɛahud, hedreɣ-as bien, sfehmeɣ-it, xedmeɣ-as taɛahud, nniɣ-as lukan ad t-ituca lḥaǧa, d kečč ad ibaṣan. Cwiya, cwiya, newwi-d aqcic-in, yekcem lḥebs, tura ad teẓreḍ lijraat. Wwin-t. Est-ce que tura ad nlum taqcict neɣ ad nlum imawlan-is? Parce que d'abord nettat d acu i teḥka? Teḥku-d axxam-nsen abandonné. Abandonné. Baba-s ad ikker ad iruḥ, yemma-s ur teḥwis ara f teqcict-in, atan yella portable, yella réseaux sociaux, yella kullec. Ad teffeɣ, thedder d umeddakel-is deg yiḍ, deg wass, tout le temps. Ur teɣɣar ara tagi. Fkan-as aportable, ad texdem les relations. Xaled, ipozi-yi-d yiwen une question. Ini-ak acuɣer llan kra imawlan ur d-heddren ara mecki ara afen yessi-tsen. Acuɣer ur d-qqaren ara ma d agla d uker i tt-ukren, neɣ ma d agla weḥd-s i truḥ, neɣ si d-ikka problème. Parce que nekkni, nekk d ayen i d-qqareɣ acḥal tagi, qqareɣ-as ilaq ad nexdem, amek i s-qqaren, des statistiques, ça veut dire, ma truḥ teqcict acuɣer i truḥ, ansi d-ikka problème, tis snat acuɣer i truḥ, bac akka d asawen ad nḥader iman-nneɣ. Donc ass-agi imawlan ur d-heddren ara, acuɣer ur d-heddren ara f yessi-tsen i iruḥen? Ṭariq, tura teẓriḍ la mentalité n Leqbayel amek i tettwaxdem. Tura n'importe qui yettaggad d acu ak-d-iniɣ, lɛar, ad yini d lɛar, ad yini tura ad cemteɣ yelli. Teẓriḍ a Ṭariq amek i yettwaxdmen le côté Leqbayel. Ad yaggad ad icemmet yelli-s. Tfehmeḍ? Ad yaggad lhedra n lɣaci. Normalement, win yuggden lhedra n lɣaci-nni ad icemmet yelli-s, ad iḥader yelli-s uqbel. Donc, d ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Donc, izmer lḥal daɣen ttaggaden ahi teffeɣ ad ten-ɛayren medden. Bien sûr, f lemɛayra, neɣ ad icemmet yelli-s, ad t-ɛayren, yettaggad lhedra n lɣaci medden. Ce qui veut dire que ass-agi-nni, le fait qu'on nezmir ara nexdem les statistiques, c'est parce que lɣaci ur d-heddren ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D'accord. Et kunwi, est-ce que tufam des difficultés, mecki ara tettruḥum, par exemple, ad txedmem les enquêtes-agi, mecki ara tettpozim les questions i imawlan-nsen, acuɣer i truḥ teqcict-agi, ansi d-ikka problème, et tout ça, est-ce que ḥekkun-awen-d? Jamais. Tout le temps tkuvrin, ad kuvrin. Ḥaca ma teṭṭerḍeq ad kumaṣan ad k-id-heddren. Tesɛa winna, tesɛa win teddu d yiwen, d winna. Ad k-id-ḥkuɣ yiwet daɣen, atan dinna deg tmurt n Leqbayel, l'enquête nxedm-it dinna deg tmurt n Leqbayel. Yiwet texdem relation kda, après tesɛa deg uɛebbuḍ-is abibi, après imagine d acu yessexdem. Jamais neɛlem, imagine d acu yessexdem. Tenɣi-t, tenɣi-t netta d yemma-s, netta d yemma-s, nɣint-it, ḍeggren-t-it dinna deg jardin n uxxam-nsen. Après, ssawlen-d, nnan-as comme quoi, atayen ḍeggren-aɣ-id abibi deg ljardin, si berra. Imi nruḥ nxeddem l'enquête, ntabaɛ, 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 nufa idammen deg lḥiḍ, nufa idammen deg ljardin, aqcic-nni yemmut dagi, après ntabaɛ, ntabaɛ, nufa aṭas n lumuṛ, nufa tiqerɛatin n javel, qrib 40 tiqerɛat n javel. Après ntabaɛ, ntabaɛ, zi ḥaca-k azigu, anda taqṣiṭ-in uzigu anda ḍeggren aman, ntabaɛ dinna nufa idammen. Ɣriɣ-as-d i winna, i urgaz-in, baba-s n teqcict-agi, nniɣ-as tesɛiḍ dderya, yenna-yi-d sɛiɣ, nniɣ-as acḥal i tesɛiḍ, yenna-yi-d sɛiɣ snat n teqcicin d uqcic, nniɣ-as acḥal deg leɛmer-nsent, yenna-yi-d tinna acḥal, tinna acḥal. Nniɣ ɣer-asen-id, nniɣ-as sawel-asent ad ruḥent. Imi d-ruḥent a Ṭariq tbedd zdat-i. Tban, tban directement, tban. Steqsiɣ-tt, nniɣ-as acu i kem-yuɣen? Tenna-yi-d helkeɣ. Acu i kem-yuɣen? Helkeɣ. Tawraɣt a Ṭariq. Tawraɣt. Qrib ad temmet. Kumaṣiɣ ara lhedra, teɣli directement. Teɣli directement. Nniɣ-as ɣret-id les pompiers, ruḥen-d wwin-id. Imagine, yemma-s d yelli-s nɣint abibi. Après, dinna, imi nkumaṣa l'enquête, tesɛa ameddakel-is d wihin, d win i s-ixedmen aɛebbuḍ, wihin ḥaca-k. Teẓriḍ, c'est pas la peine nehder aṭas f lɣaci. Ah, bien sûr. Imagine dinna. Nekk ad k-d-iniɣ, smeḥ a Xaled, nekk justement di yelli-s neqqar, xaṭer imi hedreɣ yid-k tikkelt iɛeddan, tenniḍ-iyi-d ayen i yellan di réseaux sociaux, c'est rien du tout par rapport ar wayen i yellan d ṣṣeḥ. Am l'affaire-agi, par exemple, tameṭṭut-agi-nni, nettat d yemma-s nɣant abibi-agi, ḍeggren-aɣ-d lṭufan ar daxel n tebḥirt, finalement, d nutni. Donc, tagi ur tt-nettwali di les réseaux sociaux. Ur ɣ-tt-id-teḥkiḍ ara ass-agi-nni, ur nettamen ara akk belli i d-yeḍra wannect-agi-nni. Bien sûr. A Ṭariq, tura d acu i d-ikubriɣ? Tura tella la complicité gar n teqcict d yemma-s. Teffrent f urgaz. Tagi ad k-t-id-iniɣ. Ad k-t-id-iniɣ. Tura taqcict. Ad k-d-iniɣ, ḥaca lxalat nniḍen, mi tura tella la complicité gar n teqcict d yemma-s. Tkubra zdat n baba-s. Tkubra. Ma tesɛa lḥaǧa, niɣ win, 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 ad tkubra zdat n baba-s. Mais akubri, jamais ad t-yessaweḍ ɣer lxir. Directement, ad truḥ ɣer tmeqqrant. Ass-agi, wi yukren tamellalt, ad yaker lbanka. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tura, est-ce que widak-nni i d-tenniḍ akken daɣen neqqen iman-nsen, ansi d-tekka l'origine n wannect-agi? Llant aṭas a Ṭariq. Tura en début, llan yeqqen iman-nsen, llan yesɛan des problèmes. Llan yesɛan lehlak. Lehlak, ad tafeḍ yesɛa psychiquement lehlak, mais llan yesɛan les problèmes familiales. Tafeḍ mital, ad k-id-fkeɣ mital, ṭṭerḍeq, ad commencer l'enquête, après ad ndécouvre d acu yellan. Mital, argaz txedɛ-it tmeṭṭut-is. Après, ur d-izmir ara ad yehder, wihin, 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 anda ad iruḥ, ad iruḥ ad isuicide. Ad yawi sser-is i yiman-is. Tfehmeḍ? Tameṭṭut kif kif. Llant aṭas n lumuṛ. Tenniḍ-iyi-d tikkelt iɛeddan daɣen belli ataya aṭas imawlan, par exemple, i ineqqen dderya-nsen, meckazen-d win akka lɛib, neɣ yella umenɣi, neɣ kra. Surtout, par exemple, irgazen-nni i yellan fémininisés, ça veut dire ḥemmlen irgazen, irgazen i iḥemmlen irgazen, llan kra imawlan ur qebblen ara, justement, annect-agi-nni. Donc, llan imawlan, par exemple, daɣen ur qebblen ara yessi-tsen daɣen, ad sen-d-tawi daɣen ad teffeɣ s uɛebbuḍ, neɣ ad teffeɣ d yiwen, neɣ ad sen-d-tawi lɛar, widak-nni neqqen-ten, sraɣayen-ten. Est-ce que c'est le cas? Est-ce que d ṣṣeḥ? Llant a Ṭariq, llant aṭas. Tura taqcict ma texdem lɛar, déclaran ara la brigade neɣ win. Après, ad tt-id-awin ɣer uxxam. Ad tt-id-awin ɣer uxxam, ad tt-skecmen ɛadi. Après, ad tt-nɣen. Après, ad teqqim cḥal. Ad k-d-inin taqcict-in truḥ. Tin truḥ, ad xedmen l'avis de recherche et après, imagine, après tafeḍ nɣin-it. Dfen-it, dayen. Tin deg wakal teqcict. Iwacu? Ad kubrin lɛar-in. Aṭas i yellan. La famille. I la famille, bien sûr, ad akked lɛar i la famille, ad akked nnas n tawi lhadra. Ẓriḍ, mais surtout la mentalité n Leqbayel. Donc c'est compliqué parce que nekkni, ccɣel am akken nesɛa nnif, ur ilaq ara ad hedren medden fell-aneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ouais. Parce que tameṭṭut, surtout le côté n Leqbayel, tameṭṭut ma texdem, argaz atan toujours ad inin d argaz. Tfehmeḍ akka la mentalité n Leqbayel. Argaz atan d argaz. Mais tameṭṭut, ma tesɛa lḥaǧa, dayen. Imawlan-is toujours ad tkubrin toujours. Siyen, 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 maximum ad kupin lhedra. Illa, amek i s-qqaren, d acu i sen-xeddmen, d acu i sen-txeddmem, plutôt, mi ara tafem, par exemple, imawlan nɣan yelli-tsen, neɣ nɣan mmi-tsen, d acu i sen-txeddmem kunwi? L'enquête, tura l'enquête, ad ẓren, après ad steɛṛfen a Ṭariq, tura iban, tura taqcict anda tawin ad dfen dinna. Zdat uxxam, deg uxxam, l'essentiel ad tafeḍ anda i ddefnen. Après, ad tkumaṣiḍ l'enquête, ad steɛṛfen a Ṭariq, k-d-ini d nekk i t-yenɣan. Iwacu? K-d-ini tewwi-d lɛar i uxxam. Tewwi-d lɛar i la famille. Tfehmeḍ? Ad iruḥ ad ikcem lḥebs, normal. Am tmeṭṭut-agi tenɣa-tt d yelli-s, nɣint abibi-yin, yemma-s tekcem lḥebs. I tmeṭṭut-nni? Bien sûr, yemma-s tekcem lḥebs, ur nebɣi ara nkemmel i baba-s, parce que ukkel ad kecmen lḥebs. Ça veut dire c'est la complicité. La complicité. Bien sûr. Atan yenɣa lɛebd. Nɣan ṛṛuḥ. Nɣan ṛṛuḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad k-poser une autre question, puisque tura deg ṣṣbeḥ nhedder ɣef tmurt n Leqbayel, puisque nekkni d Leqbayel, est-ce que leḥwayeǧ-agi daɣen ḍerrunt di tmura n Yiɛraben? Est-ce que c'est plus que nous, neɣ c'est moins, neɣ c'est moins? Tura Ṭariq, tura Leqbayel, tura i d-kecment, les 3 ans-agi tineggura, les 4 ans. I d-commencent mliḥ, mliḥ. Uqbel ḥaca deg tmurt n Waɛrab. Parce que ikcem-d uberrani, kecment-id aṭas n lumuṛ. Yernu surtout, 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 surtout a Ṭariq, surtout l'internet. Les réseaux sociaux. Leqbayel tura bɣan ad développin iman-nsen, bɣan ad développin iman-nsen, mais sens contraire. Tfehmeḍ? Ad tabaɛeḍ les Européens, mais les Européens xaṭi. Les Européens ur d-ittaɣ ara portable i mmi-s, wa si t-iḍegger-it din iruḥ ad texdem d ayen i k-iɛǧeb. Xaṭi, ad s-ixdem les limites. Nekkni dagi ɣur-neɣ, nekkni dagi ɣur-neɣ, ma nḥemmel mmi-tneɣ neɣ yelli-tneɣ, ad s-d-naɣ portable, ur s-nfliksi, umbeɛd ur nettqellib ara, nẓer d acu i iḍerrun deffir. Bien sûr, yelli-s ad s-tini, aql-in ad ɣreɣ, ad ɣreɣ s YouTube, ad ɛawneɣ iman-iw s YouTube. Après, d acu ad texdem? Ad truḥ ad tekcem la chambre-is, ad tkumaṣa. Ur thedder ara d ccix i tt-isseɣrayen, neɣ d la famille, neɣ tkumaṣa tekcem, d acu ak-d-iniɣ, les réseaux, les réseaux-agi. Les réseaux, xaṭi les réseaux. On dirait, d acu ak-d-iniɣ, llan ṭariq tura, les groupes, les groupes spécial, tabaɛen lumuṛ-agi n teqcicin, les mineurs. Llan les groupes spécial. Tout à fait, tout à fait. Llan les groupes spécial. Deg tmurt, berra n tmurt. Juste une seconde, Xaled. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagit, leɛnaya-nwen, leḥwayeǧ n tagini, ce sont des choses ur nezmir ara ad tent-nẓer anda nniḍen. Pour une fois, argaz-agini, il a voulu ad d-témoigner, wa ɣ-d-ifk lehḍra-s, d'ailleurs, ur d-isban ara même pas udem-is, parce que, voilà. Mais, lḥaǧa n win ihan, leɛnaya-nwen, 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 partagit. Xaled, ci bɣiɣ ad k-d-iniɣ daɣen, parce que hedreɣ-asen-d iḍelli neɣ send iḍelli kan tura, hedreɣ-asen-d justement f les réseaux-yagini, anida tura llan des jeunes, anida ttabaɛen les groupes, le micro-ik, Xaled. Xaled. Anɛam, aql-i ssaleɣ-d, ssaleɣ-d a Ṭariq. Oui, mais le micro-nni tettrespireḍ deg-s, ur d-nsell ara bien. Ah, d'accord. Donc, nniɣ-ak, tanemmirt a Patience Espoir. Donc, nniɣ-ak, Xaled, nniɣ-ak, nekkni, par exemple, di tmurt n Leqbayel, d ayen i s-d-posiɣ la question zgelli-nni i sen-d-posiɣ, nniɣ-asen acuɣer di tmurt n Leqbayel i d-iḍerru wannect-agini. Keččini mi d-tenniḍ, ça fait 3 ans, ça correspond ar l'idée i sen-d-fkiɣ. Acuɣer, bac ad d-répondiɣ kan, acuɣer i xtaren tamurt n Leqbayel? Parce que tamurt n Leqbayel tebɣa ad tdéveloppi au-delà du développement naturel. Le développement mondial, tettkumaṣi di l'éducation. Nekkni l'éducation neǧǧa-tt deg rrif, ndémarre direct ar wanida, la preuve, tameṭṭut i d-yurin iḍelli di live, tenna-d yiwen wawal, nekki ur ẓriɣ ara, après ẓriɣ ara ma d ayen i teqsed neɣ d ayen ur teqsid ara, tenna-yak nekkni ilaq tiqcicin-nneɣ, ma yella tebɣa ad truḥ ad tesɛeddi ssmana d umeddakel-is ad d-tuɣal axxam, voilà, est-ce que tesɛa, ouais. Ẓriɣ tagi a Ṭariq, tagi dayen terfed lɛeqliya l'Europe. Tagi d l'Europe, tettu tiqdimin, tettu leɛwayed, tettu kullec. Tura nuɣal a Ṭariq, ilaq ad nuɣal toujours, toujours, toujours leɛwayed. Ad nuɣal leɛwayed-nneɣ a Ṭariq. Acku lejdud-nneɣ akka i ttwaxedmen. Acku d wagi d nnif-nneɣ. Acku tameṭṭut uqbel akka i tettwaxdem. I côté Leqbayel. Xaled, nekk d acu i d-nniɣ ussan iɛeddan, yeɛni, après ur ẓriɣ ara, puisque tenniḍ-iyi ttabaɛeɣ-k depuis longtemps. Nniɣ-d nekkini, argaz d ṣṣeḥ neɣ xaṭi a Ṭariq? Ilaq ad nuɣal ɣer leɛwayed. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, tout à fait, a Xaled, tout à fait. D acu i nniɣ-as, nniɣ-as argaz ma yexṣer deg uxxam, c'est demi-mal. Tameṭṭut i d-yettṛebbin dderya, d tameṭṭut i d-yefkan dderya ar ddunit, ma d agla teɣleḍ tmeṭṭut, tezmer ad d-texdem aṭas les dégâts daxel deg uxxam. Sans pour autant tura ad d-nini d tameṭṭut i diri, argaz d lɛali-t, non, kif kif-iten i sin. Tfehmem-iyi-d? Donc, mais ass-agi-nni, tameṭṭut ḥninet. Fkiɣ-awen-d asmi d-nhedder f les jeunes, f takerḍa, anida yiwen n jeune yettaker, yemma-s tettṣer-it à chaque fois baba-s, tettṣer-it, tettṣer-it, armi d asmi tewwet i yuker la moto, yemmut, après teqqar a Rebbi d acu xedmeɣ, tfehmem-iyi-d? Donc, c'est pas la question zeɛma n tmeṭṭut neɣ kra, mais c'est une question d'éducation. Donc, ass-agi nebɣa ad ndéveloppi, mi nekcem dans un développement anida ur s-nezmir ara. Ass-agi nebɣa ad nili c'est des Européens, alors que on n'est pas Européens. Ass-agi nebɣa ad nili c'est des Américains, mais on n'est pas Américains. Ass-agi nettu les traditions-nneɣ, nebɣa ad d-nawi des traditions n wiyaḍ. Est-ce que nesɛa nekkni, est-ce que nesɛa une personnalité nekkni? Nekkni ur nesɛi ara aucune religion de ma part, nekki, d ayen i walaɣ, ur nesɛi ara ddin, ur nesɛi ara absolument rien. Donc nekkes-d lɛib merra i leǧnas nniḍen merra, alors que nekkni ur neẓri ara d acu i nxeddem. Xaled, leɛnaya-k, di tmura n Yiɛraben, acuɣer ur nsell ara i les Atan iruḥ Xaled, maɛlic. Le fléau de la disparition des filles commence au début par le viol, l'un des membres proches de la menace qui a perdu pendant des années poussant ses filles soit au suicide, soit à fugue. Tanemmirt a Bleu Bleu. Wagi daɣen, c'est vrai, wagi daɣen-nni, hedreɣ-d yakan fell-as, hedreɣ-d f l'inceste, hedreɣ-d f beaucoup de choses. Anida les familles, par exemple, d imawlan, stɛeddayen f yessi-tsen, f yessi-s n waytmaten-nsen, yessi-s yessetma-tsen, yessi-s n xwali-s, et cetera. Donc, taqcict-nni ma tehder-d ad tettwawet, amek d ɛemmi-m i kem-iwten, d xali-m i m-ixedmen annect-agi, d lekdeb. Donc, taqcict-nni ad tečč tiɣrit ar daxel, après, elle est perdue toute sa vie, toute sa vie truḥ meskint. Donc, d annect-agi i yettpusin daɣen tiqcicin-nni daɣen, ciṭuḥ daɣen ad rewlent. Tanemmirt a Bleu Bleu, parce que tesmektaḍ-iyi-d s tagi, tagi yakan déjà yakan ttuɣ-tt. Insémination entre parents, et cetera. Inek ur neẓri wara anida i d-nekka, Masinisa Masensen. Amek i s-qqaren, ass-agi-nni ad ɛerḍeɣ ciṭuḥ fell-awen, parce que c'est très, très important, wayen i d-nhedder akkagi-nni. Ass-agi newwi-tt-id, newwi-tt-id s ifassen-nneɣ i tt-id-newwi. Parce que, azul a Xaled. Azul a Ṭariq. Ouais, truḥeḍ. Ouais, truḥeḍ réseau. Alors, donc, la question i k-d-nniɣ, Iɛraben, di tmura n Iɛraben, est-ce que iḍerru-d wannect-agi? Acuɣer ur nsell ara nekni ar ɣur-sen ayen i iḍerrun? A Ṭariq, deg tmurt n Waɛrab, plus. Plus f tmurt n Leqbayel. Ḍerrant kter, kter, kter. Llant aṭas n lumuṛ. Chaque jour. Ce qui veut dire ɣur-neɣ, c'est moins. Moins, dinna deg Leqbayel, moins. Acuɣer? Qu'est-ce qui fait que ar Leqbayel, c'est moins que tamura n Yiɛraben? Parce que tura Ṭariq tura i tekcem deg tmurt n Leqbayel. Nniɣ-ak, même pas 5 ans, 4 ans, imi tkumansa lxalat iregglen deg uxxam, wihin. Tura, ad k-d-iniɣ Ṭariq, tura, ẓriḍ tin zgellin, les bars d wannect-agi, ẓriḍ, ḥaca-k d win i d-yewwin lexmaj ɣer tmurt. Nehder-d akka fell-as au début, oui, effectivement. Nehder-d akka fell-as belli les bars-agi-ni wwin-d ccwal d ameqqran. Parce que nekkni, ad k-d-iniɣ déjà kan nekcem nekkni deg la frustration. Parce que nekkni nella deg la conservation, ça veut dire zik d lislam i iḥekmen din deg tmurt, donc argaz ur ilaq ad iṭal tameṭṭut, tameṭṭut ur ilaq ad tṭal argaz, taqcict ur ilaq ad teffeɣ d uqcic, aqcic ur ilaq ad yesɛu tamdukelt, et cetera. Donc asmi i d-leḥqen les bars-nni, imawlan-nni i yeṭṭfen akken ciṭuḥ deg uxxam, peut-être ahit widak-nni serrḥen-as complètement, donc tameṭṭut deg uxxam tɛewweq d acu ara texdem, ur tezmir ara ad tṛebbi arraw-is, neɣ ɛren, neɣ kra ad teǧǧ akkenni. Dderya-nni kul yiwen anda iruḥ, wa yesker, wa yeẓḍel, wa kul acu yexdem. Donc, les bars-nni wwint-aɣ-d aṭas. Ur nessin ara, ur neẓra ara amek ara s-neddu. Akka, a Xaled? Akka, akka Ṭariq, d ṣṣeḥ. Anwa Ṭariq tura, ad k-d-iniɣ la base, la base n uxxam, la base n uxxam d tameṭṭut. Ssas, ssas n uxxam d tameṭṭut a Ṭariq. Ẓer tura tameṭṭut a Ṭariq, mi yella ad teqqim d yelli-s. Yelli-s ad tẓer yemma-s, comme quoi teskuddib, txeddeɛ, tetɣeṭṭa, tkubri fell-as. Niɣ ad taf yemma-s teskuddib baba-s, dayen, taqcict-nni ad teffeɣ ɣer yemma-s. Tfehmeḍ? Ilaq ad nehder logique a Ṭariq. Yernu lxalat, ur nhedder ara ɣef lxalat généralement, ad nehder kan f kra lxalat bɣant la liberté a Ṭariq. Bɣant la liberté. Tura d acu i ttḥewwisent? Ttḥewwisent la liberté. Ulac tameṭṭut-in ad k-d-tini nekk bɣiɣ axxam-iw, argaz, ilaq ad ṣebreɣ, ilaq ad sɛiɣ lqanaɛa, ilaq d ayen i d-ifka Rebbi, wihin, wihin, wihin. Ilaq a Ṭariq ad tesɛu lqanaɛa. Tura tayen tabaɛent, bɣant ad ffɣent, bɣant ṭumubilat, bɣant aḥewwes, bɣant l'Europe. Bɣant ad ɛicent s la mentalité n l'Europe. Directement Ṭariq, ad nehder direct, franchement. Après, tella tamɛant, tagi tɛanad f tagi, tagi tebɣa ad tili am tagi. Tagi tebɣa ad tili xir, ad tili xir n tagi. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Tout à fait, tout à fait. Deg llebsa, deg tuffɣa, deg wihin, di kullec. Après yelli-s, ad tetbeɛ yemma-s. Argaz, ad ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ɣer uxeddim-is, tameṭṭut, ad tesker yelli-s, truḥ l'école, après, ulac menhu ad itabɛen taqcict-in. Deg uxxam ulac la communication familiale. Ulac. Dialogue ulac deg uxxam. Surtout a Ṭariq, surtout a Ṭariq, l'âge, l'adolescence n teqcict. Tout à fait. Justement, imi d-thedreḍ ilaq ad tiliḍ d intelligent a Ṭariq, ilaq ad tiliḍ d intelligent. L'adolescence n teqcict. Imi d-thedreḍ f l'adolescence, justement, atan ila Fatḥi Berraqen yefka-yak-d une bonne question. Ini-ak, par exemple, tiqcicin i iruḥen à l'université, la plupart, llant kra ɣrant, ffɣent d ṭṭebba, ad tent-iḥrez Rebbi. Mais llant kra kecment dans le domaine-nni n ccrab akked d ẓẓeṭla akked, et cetera. Wagi daɣen, est-ce que tesɛam des enquêtes deg wannect-agi daɣen di l'université neɣ di les écoles? Llant a Ṭariq. Tura l'université a Ṭariq, l'université truḥent-id ɣer si ẓawaliyen, truḥent-id tin yesɛan, truḥent-id. Après, taẓawalit n twala yiwet tamdukelt tesɛa, tɛac, tebɣa teffeɣ ɣer lebḥer, truḥ les pizzerias, truḥ a wihin win tḥewwis. Après, tebɣa tɛic am tinna. Tfehmeḍ a Ṭariq? Ki d-fkiɣ les exemples, tura tafeḍ yiwet truḥ deg taddart kda, après ur tesɛi ara, niɣ taẓawalit akka, ḥaca, ḥaca yessi-s lfamilt, après d acu i xeddment a Ṭariq, imagine. Nufihent ɣarent deg lǧamiɛa, deg yiḍ tnusent deg irgazen, s idrimen, normal a Ṭariq. Ndikuvri annect-agi. Ad truḥ, surtout win yesɛan idrimen a Ṭariq, tura win yesɛan idrimen, ad iruḥ a sidi, ad yawi ṭumubil, ad tcunja lxalat. Ad iruḥ ad s-ifk amelyun, sin, tlata, ad truḥ ɣur-s, nettat ad tawi idrimen, nettat ad ivanji f iman-is. Teẓriḍ a Ṭariq amek i tettwaxdem tmurt. Donc, annect-agi tura, est-ce que di tmura n Yiɛraben daɣen yella wannect-agi? Llant, llant, grave. Est-ce que bedder mačči ɣur-neɣ kan ihi? Mačči ḥaca din i llant. Niɣ dinna grave, plus. Plus anda nniḍen. Parce que c'est vrai, akka i k-d-nniɣ tura, c'est vrai, acuɣer? Parce que nekkini dans les années 80, d ayen i d-nniɣ déjà kan au début-nni, dans les années 90, 95 et tout ça, aṭas n teqcicin n tmura n Yiɛraben i d-iruḥen ar tmurt n Leqbayel, xeddment di les bars, xeddment di les discothèques. Voilà. Ẓer kan a Ṭariq, ẓer kan tura. A Ṭariq, ẓer kan, nehder logique, ẓer kan tura. Ruḥ tura ɣer les hôtels, ruḥ les discothèques tura Leqbayel. Ruḥ ad teẓreḍ, kcem. Menhu ad tafeḍ dinna? Ruḥ kcem. Nehder ara, ur nebɣi ara nsiti directement. Mi ẓer, atan ẓran, tura lɣaci kul ẓran, ẓran d acu yellan dinna. Surtout le côté lɣerb, atan dinna. Nekkni ass-agi a Xaled, nekkni iqerreḥ-aɣ lḥal ciṭuḥ, iqerreḥ-aɣ lḥal parce que nekkni di tmurt n Leqbayel, parce que mazal ariḍa une bonne, amek i s-qqaren, aṭas lɣaci i yellan, une bonne partie de Kabyles i yeṭṭfen di nnif-nsen, di lḥerma-nsen. Ass-agi mi ara d-thedreḍ leḥwayeǧ-agi-nni, nekkni yettqerriḥ-aɣ ciṭuḥ lḥal parce que neqqar-as Leqbayel-nni i yellan akken zik anda rran. Juste de répondre juste yiwet tmeṭṭut, tenna-yak c'est pas seulement les femmes. Deg ṣṣbeḥ-agi d-neqqar mačči ḥaca lxalat. Sauf que ass-agi-nni, il y a des enquêtes. C'est pour ça wen-d-qqareɣ les statistiques. Les statistiques, les statistiques. Ass-agi-nni, argaz-agi-nni mi d-iruḥ, nniɣ-as hḍer-d ayen i yellan deg uqerruy-ik, ini-t-id, axaṭer ur nezmir ara ad nḥader deg lehdur f wayen i yellan. Ass-agi-nni ma d agla d tameṭṭut i d-yewwin lmaḍerra di la société, ad d-nini tameṭṭut. Mais lxalat merra ur kif kif ara. D ayen i m-d-yenna, on généralise pas. Yesɛa yemma-s wergaz-agi, yesɛa weltma-s, yesɛa tameṭṭut-is, donc mačči d lɛebd ara yerren ṭṭlem f lxalat. Mais ass-agi-nni, nenna-d acuɣer di tmurt n Leqbayel, par exemple, neɣ anda nniḍen, ad tafeḍ truḥ teqcict, ad d-inin ɛawnet-aɣ ad tt-naf, asmi ara tt-naf ur d-heddren kra. C'est ça la question. Est-ce que d argaz ur yebɣin ara ad yettwaḥcem? Est-ce que d tameṭṭut i iɛemmden f yelli-s, i teǧǧa-tt truḥ parce que teɛlem teffer f urgaz-is? Est-ce que argaz-nni yeɛlem yeffer f tmeṭṭut-is? Ur neẓri ara. Donc ass-agi nekkni, deg ucḥal tagi nettqellib les statistiques, ass-agi iruḥ-d wergaz-agi ad ɣ-d-yefk les informations, nekkni on prend toutes les informations ara ɣ-d-yefk. Ama yenna-d lxalat tameṭṭut am tagi i iḍeggren abibi-agi-nni, nettat d yemma-s, d tameṭṭut, voilà, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ belli nettat d baba-s, alors que nettat d yemma-s i tent-texdem. Donc, il faut comprendre ass-agi-nni, il faut accepter belli tameṭṭut, elle est défaillante, argaz aussi, il est défaillant. Tameṭṭut texṣer, ma texṣer, tessexṣer la société, argaz ma yexṣer, yessexṣer la société. Sauf argaz ma yexṣer, ur yessexṣer ara la société akken ara yessexṣer tameṭṭut, parce que tameṭṭut d leḥnana, tameṭṭut i d-yettaken la vie, tameṭṭut i d-yettaken dderya ar ddunit. D nettat i yettṛebbin dderya deg zéro, deg zéro, deg mi ara d-ilal, arma d asmi ara yimɣur. Donc, ass-agi-nni, ilaq ad nili très, très vigilant. Ass-agi ma nxeddem-d les lives, ḥader ad s-tinim belli neɛna tameṭṭut-nni, neɣ nekreh tameṭṭut, neɣ quelque chose comme ça. Ayen yellan, yella. Yekka-d deg imawlan, ad d-nini tekka-d deg imawlan. Tekka-d deg tmeṭṭut, ad d-nini tekka-d tmeṭṭut. Ad d-nini tekka-d deg teqcict, ad d-nini tekka-d deg teqcict, tekka-d deg urgaz, ad d-nini tekka deg urgaz. Sauf ass-agi-nni, aṭas les affaires i fi d-ihedder urgaz-agi-nni, anida amek ara xedmen les enquêtes. Malheureusement, Allah ɣaleb belli ttafen-d à chaque fois tella tmeṭṭut i yellan complice d warraw-is. Allah ɣaleb, mačči d snulfit i d-isnulfa wagi, ur d-iruḥ ara wagi spécialement bac ad d-yini lxalat diri-tent, mais Allah ɣaleb, ad xedmen l'enquête, ad d-afen belli tameṭṭut tettekki s zdaxel. Donc, ma d agella tḥussemt iman-nkent d lɛali-kent, yiwen ur yezmir ad kent-id-yini diri-kent. Mais ma d agella tameṭṭut diri-tt, Allah ɣaleb diri-tt. Il faut pas qu'on cache cette réalité. Et justement, tant qu'ad neqqar, awa xaṭer lxalat, awa xaṭer lxalat, plus lxalat-nni ara tettprotéjiḍ akken d tidak ara yettkemmilen. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple, juste bac ad ken-qenɛeɣ. Aqcic i d-yukren ass-agi-nni tamellalt, ad s-tiniḍ maɛlic, azekka ad d-yawi tayaziḍt. Azekka ad s-tiniḍ maɛlic yuker tayaziḍt, azekka ad d-yawi azger axxam. Qui vole un œuf, vole un bœuf. Wagi c'est un proverbe s tefransist i t-id-yenna. Donc, ma tessarḍ aqcic i yukren tamellalt, azekka ad yuɣal s uzger axxam. Donc, ass-agi-nni, ma d agella tameṭṭut tewwi-d lmeḍra di la société, ad d-nini tameṭṭut tewwi-d lmeḍra. Acḥal tagi d-ttɣenniɣ, argaz i yettruḥun ar lbar, inker arraw-is, iǧǧa arraw-is, iǧǧa tameṭṭut-is, ass-agi-nni, nnan-d d argaz. Donc, amek ass-agi ma d-inin argaz? Yiwen ad ɣ-d-ixdem la réflexion bac ad d-yini acuɣer ḥaca irgazen? Mi ad truḥeḍ ad d-tehder tmeṭṭut, ad k-yini acuɣer ḥaca tameṭṭut? Ya wladi, ur nxeddem ara live-agi bac ad ken-nɛel, neɣ bac ad d-nini tameṭṭut diri-tt. Nxeddem live-agi bac ad nẓer ansi d-kkan les problèmes n teqcicin-agi yesruḥun akka-gini. Ass-agi-nni, ma yella neqqar ur ilaq ara ad d-nadder tameṭṭut, ça veut dire ur nxeddem ara live-agi, ur d-nehder ara teqcicin i yettruḥun, ur ɣ-tuqiɛ ara lmeɛna. Tixer, ass-agi d keččini, ass-agi d wa, wayeḍ d wa, wayeḍ d nekkini, tixer-as ḥaca ma ngerrent merra teqcicin i yellan di tmurt n Leqbayel-nneɣ, awer d-uɣalen, awer d-nuɣal akk nekkni akk. Fehmi-d a wladi, il faut avoir un esprit large. Ma yella nxeddmet leḥwayeǧ, ad ten-nxeddmet, mačči d anǧaɛ ara nenǧeɛ yiwen. Nexdem live send iḍelli, anida tuli tmeṭṭut teḥka-yaɣ-d f les droits de la femme. Je lui en veux pas. Mi nhedder f acu i d-yewwin les droits de la femme ar teqcicin i yettruḥun di berra. C'est pour ça bɣiɣ ara dduɣ deg lehdur iḍelli, parce que imi hedreɣ nekk d wergaz-agi, yenna-yi-d belli les problèmes merra i yellan di tmurt, ad tafeḍ toujours taqcict ma yella tetteffeɣ d wergaz, yemma-s teɛlem, ur teqqar ara i baba-s. Mais c'est pas moi, mačči d wagi i tt-id-yesnulfan, mačči d argaz-agi i yellan akka gar-aneɣ i tt-id-yesnulfan. Malheureusement, d ayen i yellan. Il faut accepter, il faut accepter, il faut accepter. Si on n'accepte pas, on n'avance pas. Si on n'accepte pas, azekka ad tafem de plus en plus. Acimi i wen-d-qqareɣ, les cas-agi ad ɣ-d-awint ccwal, ad ɣ-d-awint ccwal. D acu? Teqqarem merra, ass-agi-nni, wwint-aɣ-d ccwal. Ass-agi-nni, win i d-yekkren kan, ad iruḥ ad ixdem les quêtes. Ama yeḥwaǧ, ama yeḥwaǧ ara, ad iruḥ ad ixdem les quêtes. Ass-agi, tuɣal la société-nneɣ, ḥaca d idrimen, idrimen. Iwa, asmi wen-d-nniɣ ad d-nawi les quêtes-agi ad d-awint lmeḍerra. Ass-agi-nni, ad tafeḍ yiwen ur yesɛi ara, ad s-d-txedmeḍ la quête, ad tafeḍ ad d-yuɣal s ṭumubil, ad tafeḍ 4x4, akk, et cetera. Umbeɛd azekka, ad twaliḍ yiwen, meskin, yiwen ur yelhi deg uxxam-is, yesɛa tiqcicin, iba taqcict-nni, ad s-tini lukan tezweɣ akken i yezha tinna, ad truḥ ad teffeɣ i ubrid, ad truḥ ad texdem, ad texdem, ad d-tawi daɣ 4x4 ula d nettat. Il faut pas se plaindre. Il faut pas se plaindre. Lḥaǧa nxeddem s ifassen-nneɣ, newwi-t-id s ifassen-nneɣ, ur nessexdam ara iqerray-nneɣ, nessexdam juste ulawen-nneɣ. Ad ɣ-d-yini yiwen kan meskin kan, aya, fket-as, jemɛet-as, jemɛet-as. Ur neṭṭalay ara même pas d ṣṣeḥ ma yeḥwaǧ neɣ ur yeḥwaǧ ara. Iba dagi daɣen la société dagi daɣen kif kif. Taqcict ma d agla terwel deg uxxam, iba c'est des fois la faute teqcict-nni iqerru uqerru-is, des fois la faute deg umeddakel-is parce que iqenɛ-itt, mais ad tuɣal toujours ar tina imawlan, parce que taqcict ma d agla rebban-tt imawlan-is, ma d agla rebban-tt s la communication, ça veut dire ḥekkun, a yelli, d acu i tebɣiḍ, aql-iyi-n dagi, et cetera, ḥku-yi-d, tesɛiḍ ameddakel, awi-d hder-iyi-d fell-as, amek i yettwaxdem, sken-iyi-d teẓra, awi-d la photo-is, wa t-ilan, awi d baba-s, awi d yemma-s. À partir de là, ad tili la communication, ur tettruḥu ara. Mais ma d agla taqcict tesɛa ameddakel, ad s-yini ffeɣ-d, nruḥ ad truḥ ad teffeɣ, ad truḥ ad tt-ineɣ, d la faute, menhu-tt la faute? La faute teqcict, d la faute uqcic, d la faute lḥukuma, d la faute wayen, menhu-tt la faute? Imawlan d imawlan. Illa des fois imawlan msakit, ur ur ten-ikcim kra. Iḥka-yi-d yiwen, après ad d-uɣaleɣ, semmeḥ-iyi kan ɣur-k a Xaled, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, iḥka-yi-d yiwen taqsiṭ, yenna-d anida yiwet tmeṭṭut, yiwet terwel deg uxxam. Mbeɛd asmi tt-ufan, ɣran-as i baba-s, nnan-as: "Iyya ad tawiḍ yelli-k la gendarmerie." Ɣran-as: "Iyya ad tawiḍ yelli-k." D acu i yewweḍ ar dinna? Ixemm akkagi, ttrajun ɣur-s ad tt-iwwet, ttrajun ɣur-s ad tt-inɛel, ttrajun. Ixemm akka, irfed aqeccar deg uɣrum, ini-as: "A yelli, ahi deg mi truḥeḍ akken, ahi ur teččiḍ ara, xeggaɛ ciṭṭaḥ deg uɣrum ad teččeḍ." Voilà, argaz ḥnin, truḥ yelli-s, ur ɛlim ara même pas anda truḥ, ur ɛlim ara rien du tout, ixemm tasa kan, parce que yettxemmim da, ur yettxemmim ara dagi, yettxemmim dagi, yewwi-yas aqeccar deg uɣrum, ini-as: "Ahi temmuteḍ deg ccṭer, deg wasmi truḥeḍ deg uxxam." Tfehmem-iyi-d? Vas-y a Xaled, hḍer-d. Ṭariq, tura ur nhedder ara ɣef lxalat généralement, tura nhedder, Ṭariq, ẓriḍ annect-agi wacu ihedder ɣef lxalat, parce que d la base n uxxam. Ẓriḍ d'abord d acu i fehmeɣ, tagi d la conclusion les enquêtes. Toujours, toujours, taqcict-in a Ṭariq, ad tafeḍ yemma-s teɛlem, niɣ teɛlem indirectement. D ayen i d-nniɣ. Il faut accepter, faut teɛlem indirectement, niɣ teẓra ur tebɣi ara ad tchange yelli-s. Tebɣa yelli-s, ma tetteddu yelli-s, teqcict, diri-t, ad tini yemma-s teɛlem, comme quoi tetteddu teqcict-in, diri-t teqcict-in, malgré tout, ad tebɛ, ad tkemmel. Ur s-qqar ara tixrem deg teqcict-in. Directement s-tini ruḥ. Après, ad tili lḥaǧa, ad s-d-tini, ad k-tini teqcict-in yemma teɛlem. Nekk ffɣeɣ, yemma teɛlem. Yemma, mačči d baba. Yemma teɛlem. Ur heddreɣ ara ɣef lxalat en général, tura Ṭariq, Allah ɣaleb, tagi yellan. D wagi d ṣṣeḥ a Ṭariq. La base, la base n uxxam a Ṭariq, la base n uxxam d tameṭṭut. Ssas n uxxam d tameṭṭut. Ad k-d-iniɣ, Xaled, juste ad k-d-rnuɣ lḥaǧa kan. Nniɣ-k Kati Lḥaǧ, nniɣ-k c'est pas seulement la faute de la femme, c'est l'homme aussi, nniɣ-k ce sont les deux, c'est vrai. Nṭel tura i imawlan-nneɣ zik-nni. Nṭel i tura, par exemple, lxalat i yemmuten yergazen-nsent deg lgirra-nni. Ṭṭfent, ṣebrent, msakit, rebbant-d dderya-nsen, ass-a uɣalen d irgazen, jamais teḍra-d lhedra. Ulac lhedra, parce que tameṭṭut-nni teṭṭef deg nnif-is, tessker. Tinna d tameṭṭut, tinna iḥadren axxam-is, tḥader arraw-is a Ṭariq. Tura tameṭṭut ma tesɛa lqanaɛa deg wul-is, argaz-is, tmeṭṭut, argaz-is d yessi-s, d arraw-is, tesɛa lqanaɛa, d win d axxam-is, ad tḥader axxam-is, daɣen argaz-is, ad tefk lqima i urgaz-is. Tfehmeḍ? Tagi d tameṭṭut. Mi tameṭṭut yebɣan la liberté yelli-s, ilaq yelli akka, ilaq yelli ad tesɛa portable iPhone, ilaq yelli ad tekcem deg les réseaux sociaux am tmeddukal-is, ilaq, parce que tagi d tamɛanda, yiwet ad tɛaned tin wihin, wi, anda truḥ a Ṭariq? Malgré ur tesɛi ara, ad s-taɣ portable n 6 imelyan. Ṣṣeḥ neɣ xaṭi a Ṭariq? D ṣṣeḥ, mais acu yuɛren daɣen Xaled, yuɛer daɣen-nni. Tusma, Ṭariq, ur k-ttselleɣ ara bien. Iwa, akka tesleḍ-iyi-d akka? Cwiya. Ouais. Donc, nniɣ-ak, d acu yuɛren daɣen, yuɛer lḥal le jugement, yuɛer mliḥ mliḥ, axaṭer ass-agi mi ara d-nini, peut-être ayen i d-yeḍran-agi yekka-d de la part, par exemple, n tyemmat neɣ kra, lɛebd, tant qu'il n'accepte pas, tant qu'il ne va pas évoluer. Nekkni nebɣa ad évoluer dans la société, neɣ la société soi-disant franco-kabyle, neɣ européano-kabyle, sauf que il y a d'autres éléments ara yeddun s zdaxel. Donc, sans pour autant ad neqqim dagi kan, ad nuɣal à un autre thème, a Xaled, anida, par exemple, kunwi di les enquêtes-nwen, par exemple, taqcict i yesɛan, par exemple, i yebɣan ad nɣen imawlan-is, est-ce que tesɛam anda tent-ttawin, est-ce que llant des institutions, neɣ des associations, neɣ kra? Llant a Ṭariq, llant. Llan des hôpitaux spécial lumuṛ-agi a Ṭariq. Tameṭṭut-nni i k-id-ihḍer merra iɛeddan. Ouais. Tawi-t ddula. Ya Ṭariq, tura toujours, toujours, nekwi toujours nettruḥ les solutions à l'amiable de la famille-is. Toujours. Jamais nuɣal l'hôpital, am kata teksed yelli-s ad tawed l'hôpital n ddula, jamais a Ṭariq. Ur tqebbel ara. Mais llan les hôpitaux, Ṭariq, spécial. Nekkni yezmer lḥal ahat ad ikkes wannect-agi di tmurt-nneɣ, asmi ara yekkes le jugement. Tfehmeḍ-iyi-d, asmi ara yeḥbes le jugement, asmi ara ḥebsen medden, asmi ara ḥebsen medden ur ttjujin ara wiyaḍ, ur ttɛayaren ara lɛibad, truḥ, par exemple, yelli-tsen neɣ kra, izmer lḥal ass-nni lɣaci ad d-heddren, ad d-inin, voilà, voilà d acu i yeḍran, yelli ha-t-a d acu i s-yeḍran, d acu i s-yeḍran. Mais ass-agi-nni ur ḥṣiɣ ara ad d-hedren, donc, annect-agi, Ṭariq, yezmer ad k-yeḍru i kečči, i nekki, n'importe qui, parce que nesɛa yessi-tneɣ, nesɛa yesmatneɣ, nesɛa imawlan. D a Ṭariq. Xaled, iruḥ-ak réseau. Iruḥ a Ṭariq, tekcem-d l'appel. Oui, Ṭariq. Ah, d'accord, ok. Ouais. Donc, a Xaled. Ouais, selleɣ-ak-d, ouais. Xaled, d acu d conseil i tzemreḍ ad d-tefkeḍ tura, parce que live-agi atan iɛeṭṭel ciṭuḥ, yerna bɣan wid i k-d-yalin, parce que ur bɣiɣ ara ad d-ssaliɣ wiyaḍ, donc kečč theddreḍ, ḥaca ma tḥebseḍ après ad ten-id-ssaliɣ, kul yiwen ad d-yefk lɛeqliya-s. Donc, d acu i tzemreḍ ad d-tefkeḍ d conseil i lɣaci? Tura Ṭariq, d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Cuf, ẓer tura, aproblème ameqqran, ameqqran, les familles, ẓer d aportable a Ṭariq. Les réseaux sociaux, parce que ad tabaɛen aportable, ad ẓren lɛeqliya n l'Europe, ad bɣan ad ɛicen am l'Europe, mais ilaq ad nuɣal toujours ad neqqim deg tmurt-nneɣ, deg leɛwayed-nneɣ, tagi d tamenzut. Parce que les portables a Ṭariq, 99% les réseaux sociaux. Deuxième, la communication a Ṭariq n uxxam, communication deg la famille. Ilaq yiwen ad yili d warraw-nnes, d imeddukkal, d awmaten, ilaq toujours la communication deg uxxam. Tesliḍ a Ṭariq? Ilaq argaz ad yili d argaz, ad yetbeɛ arraw-nnes, tameṭṭut daɣen kif kif, ur teffer ara ɣef urgaz-is. Surtout l'âge de l'adolescence a Ṭariq, surtout l'âge de l'adolescence n teqcict neɣ d uqcic. Win i yuɛren mliḥ. Ilaq ad teddu s l'intelligence yid-s. Ur ilaq ara ad s-teldiḍ tiṭ, ur ilaq ara ad tɛeṣreḍ. A Ṭariq. Oui, Xaled. Tura les cas-agi, a Ṭariq, toujours, toujours, aproblème-nsent lwaldin. Xaled, bɣiɣ ad k-poser une question. Bɣiɣ ad k-poser une question, puisque ur k-selleɣ ara, Ṭariq, bien. Awa, akka tesleḍ-iyi-d? Akka tesleḍ-iyi-d? Nniɣ-ak tura, puisque axaṭer kunwi tura, mebla ma nenna-d anda txeddmeḍ tura keččini, bɣiɣ ad k-poser une question, est-ce que tesɛam des difficultés bac ad txedmem d ṣṣḥab d Leqbayel-nneɣ? Est-ce que tesɛam des difficultés? Nesɛa, Ṭariq, normal. Nekki tura, Ṭariq, tura, ẓer amek bɣiɣ i warraw-iw, d yessi, d la famille-iw, bɣiɣ i lɣaci akk ad sɛan même vie, même, bɣiɣ ad nɛac, on dirait, ad nchange, ad nchange. Ur ilaq ara ad netbeɛ les Européens, ad netbeɛ. Ilaq ad nḥafeḍ f warraw-nneɣ, f yessi-tneɣ, ilaq ad nɛawed, ad nɛawed. Mais tura, Xaled, la question i k-d-posiɣ par rapport à, justement, Leqbayel, en même temps la profession-agi txeddmeḍ akkagini, parce que nekkni nuɛer cwiya. Comme tenniḍ zgelli, tettafem des difficultés bac ad txedmem ciṭuḥ di tmurt n Leqbayel. Donc, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ i lɣaci? D acu zemreɣ ad k-d-iniɣ a Ṭariq? Ilaq ad nefk ttiqa toujours. Ttiqa toujours. Ilaq toujours a Ṭariq, ttiqa. Ilaq toujours amek ad k-d-iniɣ, ad nesbeq le crime. Tout à fait, tout à fait. Tout à fait. C'est pour ça. Ad naweḍ ɣer tmeqqrant. Tanemmirt. Ad k-tt-gezmeɣ dagi kan, wid i d-isellen, d ayen i wen-d-qqareɣ, les statistiques. S les statistiques i nezmer ad éviter des problèmes. Mais ma d agella ur nxeddem ara les statistiques, ur nxeddem ara les problèmes. Xaled, sans pour autant, di tmurt llan wid i yettmmaten chaque jour, ttwaliɣ, par exemple, di les réseaux sociaux nneɣ, lɛebd yemmut dagi, lɛebd yemmut dagi, lɛebd yemmut dagini. Et donc, qqareɣ-asen, init-aɣ-d deg wacu i yemmuten, f acu ssebba i mmuten, est-ce que mmuten d lehlak, est-ce que mmuten ččan quelque chose, d le poison, est-ce que mmuten nɣan-ten, lɣaci ur ɣ-d-xeddmen ara les statistiques. Donc, ass-agi ur neẓri ara f wacu i ttmmaten lɣaci, ass-agi ur neẓri ara, puisque imawlan i wi iruḥen dderya-nsen ur d-heddren ara. Donc, ass-agi-nni, yiwen ma yeẓra d acu i iḍerrun di tmura-nneɣ. Acuɣer annect-agi merra? À cause du jugement. Neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ a Ṭariq, d ṣṣeḥ. A Ṭariq, tura, en début tezmireḍ ara, ẓriḍ, en début tezmireḍ ara tessufɣeḍ ayen i yellan deg l'enquête, tfehmeḍ? Parce que yella secret. Llant l'umur, aɛraḍ, les familles. Ur ilaq ara nehder f leɛraḍ. Mais a Ṭariq tura, ilaq yiwen ad yetbeɛ, ad yesteqsi, ad iẓer. Atan nesɛa leɛqel a Ṭariq, nesɛa leɛqel, nettxemmim. Yefka-aɣ-d Rebbi leɛqel. Nettxemmim. Ad teẓreḍ d lḥaǧa ad k-iḍerren, d lḥaǧa d lɛali i la famille-ik. Normalement, kulci iban a Ṭariq. F wawal-agi d-tenniḍ akkagini, tenniḍ-iyi-d llant leḥwayeǧ, c'est pour ça, parce que nekk tenniḍ-iyi-tent-id, tenniḍ-d ur ttɛawad ara, donc ur ttɛawad ara. Ur k-sliɣ ara a Ṭariq bien. Ewa, akka tesleḍ-iyi-d? Akka tesleḍ-iyi-d? Ouais. Donc, nniɣ-ak, mi neḥka lwaḥid, teḥkiḍ-iyi-d kra les affaires, ur d-ttɛawad ara, nniɣ-ak ur d-ttɛawad ara, y a pas de problème, donc ar tura twalaḍ-iyi-d ur d-hdireɣ ara fell-asent. Mais j'aurais bien voulu, parce que leḥwayeǧ-nni, ils sont très importantes, la société-nneɣ ilaq ad ɛelmen yis-sent. Sauf que ass-agi-nni ur zmiren ad ɛelmen yis-sent, tant que déjà ur dduklen ara, tant que déjà ur ifuk ara le jugement gar-asen. Tfehmeḍ-iyi-d a Xaled? Donc, ass-agi-nni, voilà, ass-agi-nni, d nekkni i d-yewwin lmaḍerra s ifassen-nneɣ di la société-nneɣ. Ass-agi-nni, le fait que, a Xaled, greɣ-k-id di live, txeddmeḍ, par exemple, lḥukuma, zemreɣ ad k-d-iniɣ, nnefṣ ameqqran di Leqbayel-nneɣ, ad s-inin netta ixeddem di lḥukuma. D annect-agi-nni i ɣ-iǧǧan ur nezmir ara, parce que ass-agi-nni, le seul i ixeddmen les statistiques d lḥukuma. D iǧadarmiyen, d la police, amek i s-qqaren, service n judiciaire, akked et cetera. Donc, ass-agi-nni, ma d agla nekkni ur nxeddem ara yid-sen bac ad nẓer ansi d-yettekk uproblem-agi, amek i tebɣam ad nḥader iman-nneɣ i wazekka? Amek i tebɣam ad nḥader dderya-nneɣ? Tfehmeḍ-iyi-d a Xaled? Donc, ass-agi-nni, nekkini, pour le bien de ma société, pour le bien lɛibad i ḥemmleɣ, wid i yi-itabaɛen, nekkini, je t'ai invité bac ad d-truḥeḍ ad yi-d-thedreḍ f annect-agi merra. Je t'ai invité. Sauf que zemreɣ ad k-d-iniɣ aṭas n lɛibad ur nebɣi ara. Donc, wid-agi, je les invite juste à yiwet lḥaǧa, ad sen-iniɣ juste, ma d agella ur n-iɛǧib ara, par exemple, urgaz-agi mi t-id-ssuliɣ neɣ quelque chose comme ça, j'aimerais bien nekkini ad ɣ-d-tefkem des solutions, amek i nezmer ad nexdem azekka, ur nɣelli ara dans les mêmes problèmes, akken i nɣelli akken, akken i nɣelli ussan-agi-nni. Tfehmeḍ-iyi-d a Xaled? Fehmeɣ a Ṭariq, fehmeɣ. A Ṭariq, ḥeqq Rebbi a Ṭariq, iqerḥ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Da tura teẓra taqcict mecṭuḥt, 17 ans, ad s-xedmen annect-agi, ad truḥ s idammen, ad truḥ kda, niɣ ad tenɣan, niɣ wihin, iqerḥ-iyi mliḥ, mliḥ. Ad tt-ḥesbeɣ d yelli, ad tt-ḥesbeɣ d weltma, ad tt-ḥesbeɣ. Tfehmeḍ a Ṭariq amek? Ouais, fehmeɣ-k-id. Fehmeɣ-k-id. Ur ilaq ara daɣen ad njuji les familles-agi akk, parce que kul yiwen amek i yettwaxdem. Les caractères n yiwen amek i yettwaxdem deg la famille-is, amek i ttɛicen deg uxxam-nsen. Tfehmeḍ? Mais malgré tout, a Ṭariq, ad k-d-iniɣ, ad nuɣal toujours, ḥseb tinna d yelli-k, ḥseb winna d memmi-k, ḥseb tura kulci d la famille-ik. Tout à fait, tout à fait. Tout à fait, a Xaled. Tout à fait. A Xaled, est-ce que tesɛiḍ un dernier mot? Ahat ad d-nessali yiwen nniḍen neɣ sin. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Ṭariq, le dernier mot. Ncallah ad d-yawi Rebbi, ncallah lxir. Ncallah ad nesɛu lkarakter lɛali, ncallah. Ad nrizoni bien f warraw-nneɣ, f yessi-tneɣ. Ncallah ad nettxemmim bien. Ad ntabeɛ arraw-nneɣ. D a Ṭariq tura. Surtout, surtout l'âge, l'adolescence a Ṭariq. Ilaq l'intelligence. Wagi, justement, c'est le prochain live. C'est le prochain live ara d-nehder f l'adolescence, nehder f les jeunes, f les jeunes i ur ɣer a Ṭariq. Neɣ akka ad nehder f les jeunes, ad nehder f lɛibad, f les jeunes-agi i ur. A Xaled, la ma ẓriɣ. Est-ce que tsellem-iyi-d kenwi? Leɛnaya-nwen, est-ce que yezmer ad d-yini yiwen ma yella tsellem-iyi-d neɣ ur yi-d-tsellem ara? Acu ad ẓreɣ ma d agla sellen-iyi-d neɣ muc ayen ihedder akka deg lbid deg ṣṣbeḥ, c'est pas bon. Anwa i izemren ad ɣ-d-yini ma yella tsellem-iyi-d neɣ xaṭi? Voilà, ini-ak Kamal, ini-ak isell-iyi-d. Atan lehna talwit, ini-ak isell-iyi-d. Donc, a Xaled, ad tafeḍ les écouteurs-ik kan. Ad tafeḍ les écouteurs-ik i d problème. Tanemmirt, a Ḥmed. A Ḥmed, tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ, ma tebɣiḍ. Donc, a Xaled, ihi, ad k-d-nini tanemmirt tameqqrant. Ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ, qqim. Ad d-nessali yiwen nniḍen ad aɣ-d-yehder. Ad nessali Fateḥ Iberraqen, nẓer d acu ara ɣ-d-yini. Ad nessali iḍulan-nneɣ. 552. Ṭariq a gma. Oui. Oui, Xaled. Ṭariq, nekk ad ruḥeɣ, sɛiɣ ccɣel. Cwiya ma uɣaleɣ dɛuɣ ad kecmeɣ. D'accord, tanemmirt-ik a Xaled. Ok, tanemmirt-ik. Ok, a Xaled, je te remercie beaucoup. Inchallah, yebɣi. Kečč i d-iruḥen, tanemmirt-ik tameqqrant. Bqa ɛla xir a Xaled. Inchallah, ad neddukel. Ṣaḥa sḥurkum, thellat a gma. Azul fell-ak, a gma-tneɣ Fateḥ, ça va? Ṣaḥa Xaled. Azul, azul a Ṭariq, ṣaḥa fṭurek. Ṣaḥa fṭurek daɣen keččini. Amek? Ouais, teɛjeb-iyi mliḥ, teɛjeb-iyi mliḥ la discussion-ini. Ah, merci, c'est gentil, c'est pour la communauté. Oui, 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 yettɣiḍ lḥal akka, akken i d-yenna Xaled akka, taqcict n 17 ans, ad tettwaɣ akken s les coups de, ɣas akken tejji, ma ad tawi akken les cicatrices-nni toute sa vie. Ah oui, ah oui. Ad teṭṭalay iman-is deg ddjaj, elle va regretter toute sa vie la veille-nni i acu truḥ akken. Bɣiɣ ad poser une question, Fateḥ, keččini di l'Europe i tettɛiceḍ neɣ di tmurt? Aql-i je suis sur Paris. Ah, sur Paris. Oh, ok, d'accord. Ihi, ad poser une question kan. Keččini, est-ce que tesɛiḍ la famille di tmurt? Yemma, baba, yessetma, ayetma, weḥd-i kan dayini. Ah, Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. D acu i tzemreḍ, acu i le conseil i tzemreḍ ad sen-tefkeḍ i ṣṣḥab n tmurt? Nekki le conseil ad fkeɣ, parce que sɛiɣ yessi-s n gma, yessi-s n yessetma, ttilint dans des universités dinna deg Bgayet, yeḍra leɛǧeb dinna a gma. Nekni nhedder akka, on est un peu civilisé, on parle de tout et de rien. Mi ara yi-d-ḥekku, yeɛni, timɛayin i xeddmen s teqcicin dinna n tudrin i d-ittasen deg tudrin ar Bgayet, c'est incroyable. Incroyable. D'accord. Parce que, en fait, parce que ciṭuḥ d la société-nneɣ di tmurt n Leqbayel, parce que ẓran taqcict teẓra ma teffeɣ-d deg uxxam ad d-taweḍ ɣer l'université, ad tprofiti au maximum, parce que teẓra ma tuɣal axxam ur tetteffeɣ ara ḥaca ma d asmi ara tezweǧ. Donc, ya ciṭuḥ akka i d-yenna Xaled yakan à l'instant, ini-ak ma tḥerṣeḍ lɛebd mliḥ, mliḥ, ad k-iffeɣ ubrid. Donc, d annect-agi-nni i d problème-nneɣ. Tura ad d-nuɣal ar tmeṭṭut-nni d-ihedṛen akka iɛeddan, i k-yennan taqcict nekki ad teffeɣ ssmana d weqcic ad d-tuɣal, mi tenna-d yiwet n lḥaǧa daɣen i yellan d lɛali-tt, tenna-k belli c'est la communication. Effectivement, c'est la communication qui est très important. Nehder-d fell-as, ça fait aseggas ayagi-nni. Mais ass-agi-nni, ass-agi, au jour d'aujourd'hui, ass-agi, Leqbayel, ccɣel am akken msefhamen f kullec, mais jamais ad msefhamen f lmanfiɛa-nsen. Jamais ad msefhamen f quelque chose i yellan très, très important. Ass-agi nekkni, imi ara d-nehder. Parce que, ẓriɣ, a Fateḥ, ça fait longtemps i yi-tettabaɛeḍ, neɣ tura kan? Wella ar ɣur-i, ça fait à peu près waḥed 6 mois mi k-id-découvriɣ. Umbeɛd, ya live-nni i txedmeḍ sendiṭ-nni, anda vraiment taqcict-nni défend les femmes. Dinni ɛelmeɣ belli, yeɛni, vraiment, nniɣ-as, Ṭariq, il parle très, très bien. C'est-à-dire, teffeɣ deg le sujet. Umbeɛd, si tu essayes de la raisonner, tettɛeyyiḍ, tettnervi, tettɛeddil, dinna umbeɛd i ɛelmeɣ belli vraiment c'est un plaisir. Umbeɛd ẓriɣ le profil-nni-inek, ẓriɣ akk les lives i txedmeḍ. C'est des sujets akkenni très, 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 très importants. Tanemmirt-ik. Acuɣer i k-poser la question-agi? Poser-ak-tt-id dans le sens anida, amek i s-qqaren, nekkni di tmurt n Leqbayel, yuɛer-aɣ mliḥ, mliḥ bac ad nexdem buy gar-aneɣ. Acuɣer? Parce que kul yiwen amek i yesɛa lɛeqliya-s, kul yiwen amek i truḥ lɛeqliya-s. Ass-agi-nni, nekkni di tmurt, par exemple, anida yiwen as-truḥ yelli-s, jamais ad d-ihder acuɣer i truḥ. Et pourtant, ass-agi-nni, imi ara d-iɣer as-yini truḥ yelli, azekka, quand même, iɛawen, ass-agi win i t-iɛawnen akken yufa-d yelli-s, ipartaji-yas, yenna-yas, voilà, ma tuḥwaǧeḍ aql-aɣ dagi nella, mais récupérer yelli-s, ur d-iqqar ara. Tagini nekkni d tagi d-iwwin lmeḍerra di tmurt-nneɣ. Donc, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ deg wannect-agi? Nekk annect-agi-nni, j'ai toujours dit, c'est-à-dire nettneḥcam ad hedren fell-aneɣ lǧiran, la famille. Umbeɛd ad iqqel wergaz-nni ad isetḥi ad iruḥ même pas ad isew lqahwa deg lqahwa. Ccɣel am akken tbehdel-it yelli-s, neɣ je comprends pas umbeɛd vraiment, c'est-à-dire, yeɛni, nekkni on n'est pas, Allah ɣaleb, le caractère-nneɣ, surtout le père. Surtout le père, yettsetḥi ad yali ɣer village parce que yelli-s teffeɣ-as, yelli-s, je sais pas. Aha. Ur neẓri ara ma d le caractère, neɣ d nnif, neɣ ma neɛlem d acu i Du coup, kečč imi d-turiḍ ass-agi, est-ce que veut dire iqerḥ-ik lḥal? Iqerḥ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Ttɣiḍent-iyi teqcicin-nni i yettruḥun akken pour rien, neɣ balak llant daɣen tidak i iṭemɛen idrimen, parce que je sais pas usan-tt deg tudrin, il y a la pauvreté. Et quand les gens, ils leur proposent 10 000 dinars, 10 000 dinars la nuit, franchement, c'est, je sais pas. Je sais pas. Je sais pas. Donc, ass-agi, amek i qqaren akkenni, igla uzegzaw s uquran. S uquran, wallah lɛaḍim. Voilà, ce qui veut dire, taqcict, ma d agla texṣer, ad tt-sṭɛen akk i la famille, ad tt-sṭɛen merra. Et donc, taqcict ma txemmem lḥaǧa, txeddem-itt s ufus-is, mačči s ccwer imawlan-is. Mais taqcict-nni ad d-tawi justement lɛib i yimawlan-is, malgré ur ɛlimen ara. Donc, ass-agi, taqcict ma texdem lḥaǧa, terwel, taqcict-nni tsellek aqerruy-is, mais imawlan-is ad ten-tetbeɛ lhedra à vie. Ah, surtout nekkni, je sais pas, ma yella tessneḍ un petit peu la petite Kabylie. Ssneɣ nekk cwiya. Tudrin-nni neɣ ilkel. Ouais. Deg wanisa keččini di tmurt? Nekki, exactement, je suis d'El Kseur, Leqṣer, c'est juste, je suis à 20 kilomètres de Béjaïa. Je connais, je connais Leqṣer. Umbeɛd nesɛa tudrin-nni, tudrin dinna i d-ittṭaren akkit akka-yini, umbeɛd yessi-s n tilkelt, nsan akkit deg les cités universitaires. U nesɛa les cas dinna daɣen deg Leqṣer, pas mal de disparitions akka-yini, franchement, on en a daɣen, on en a. Ça fait kenwi daɣen di Leqṣer tesɛam daɣen annect-agi, les disparitions-agi. Nesɛa, nesɛa, nesɛa les disparitions. En même temps, ad k-d-iniɣ sur 10, llant tlata, rebɛa i yettmettaten. Ah, din ɣur-wen di Leqṣer. Oui, di Leqṣer, lwaḥi l'entourage. Est-ce que kenwi dinna di Leqṣer, llan wid i d-iheddren, wid i d-iqqaren, voilà, truḥ yelli, voilà, i yeḍran, i yeḍran? Neɣ kif kif daɣen am nekkni? Ur nesɛi ara ṭṭariq, ur nesɛi ara. Qu'est-ce qui veut dire? Non, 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 ur nesɛi ara. Parce que nekkni ur nesɛi ara le droit ad nɛelli live, ad d-nini taqcict n flan teffeɣ, neɣ taqcict flan temmut, neɣ taqcict. Non. C'est mačči ciṭuḥ d respect i la famille-nni. Mais tura ma neṭṭalay, par exemple, le respect, bien sûr, parce que tella yiwet n lḥaǧa ur neɛlim ara s yis nekkni. Plus on banalise les choses, ça veut dire plus ad nehder. Zik-nni, par exemple, ad yili yiwen yir lɛebd, ad tafeḍ iḥaz iman-is. Tura, ad tafeḍ aṭas n yir lɛebd i yellan, d lɛebd-nni lɛali ara iḥizen iman-is. Donc, ass-agi, ma yella ikumaṣi yiwen ihder-d, dagi di Fransa, par exemple, lɛebd iwala truḥ yelli-s, ad tt-nɣen, par exemple, voilà, ad d-iruḥ ar la télévision, carrément, ad d-ihder i la population merra n Fransa, merra, c'est des millions, ara d-isenzihen, wa d-iḥku yelli-s, ɛeddan fell-as, mbeɛd nɣan-tt, ḍeggren-as-tt-id, neɣ as-yini leɛnaya-nwen, ma tenɣam-tt, awi-d kan, awi-d kan le corps-ines bac ad t-waliɣ, bac ad tt-neṭleɣ, bac ad ttruḥuɣ ɣur-s, akked et cetera. Donc, nekkni nebɣa ad neṭṭef ciṭuḥ di l'Europe, ad neṭṭef ciṭuḥ di Fransa, mais neṭṭef-d juste ayen iɛnan, ayen i ɣ-iḍurren, ur neṭṭif ara ayen n wayen ilhan. Ass-agi-nni Fransa, par exemple, dagi-nni, Fransa xeddmen des enquêtes, xeddmen des statistiques, umbeɛd lḥukuma d acu i txeddem, ad d-terfed, ma d lḥukuma, ma d les associations daɣen-nni, ad d-refden merra les statistiques-nni, ad xeddmen merra f les associations, anda ttruḥunt les familles, ad inin les associations, xeddmen-asen des meetings akkit et tout. Nekkni di tmurt, d tagi i ixuṣṣen. D tagi i ixuṣṣen. D les meetings-agi-nni, anda ara d-ttawin, par exemple, des médecins, neɣ des avocats, neɣ des policiers, neɣ des gendarmes, neɣ kra, bac ad d-ḥkun, voilà, l'affaire-agi, ha-t-a d acu i yeḍran, ha-t-a ansa d-tekka, ha-t-a anwi d le fautif, wagi-nni, ha-t-a d acu i t-yuɣen, wagi neṭṭef-it nger-it ar lḥebs, nesɛedda-yas tant. Xaṭer tant que ɛelmen medden, tant que ttselliken lɣaci dderya-nsen. Exactement, exactement. Voilà, Fatah. Nniɣ-ak nekkni dinna deg tmurt tenɣa-yaɣ leḥya. Ur cukkteɣ ara d leḥya. Ur cukkteɣ ara d leḥya. Lukan d leḥya, tilaq lɛebd ad d-yini d acu i t-iceɣben, d acu i s-yeḍran. Cukkteɣ ttaggaden lɣaci, ttaggaden lɛib. Ttaggaden Lhedra medden. Voilà, ttaggaden lɛib, ttaggaden ma hedren-d, par exemple, ad s-inin, voilà, i yeḍran fell-i neɣ kra, umbeɛd lɣaci merra ad d-ɣlin fell-as, ad ttɛayaren deg ubrid, akk et tout. Alors que non, je me permets ad ḥkuɣ une histoire i yeḍran di tmurt-nneɣ, anida yiwen akka daɣen, akka yelli-s teffeɣ akka i ubrid. Teffeɣ i ubrid, et puis lɣaci merra heddren fell-as, mais ur tuqiɛ ara lmeɛna. Ur tuqiɛ ara, tfehmeḍ-d, ils s'en foutent complètement. Après, yiwet tikkelt, yelli-s tewwi-as-d la machine à laver. La première machine à laver i d-ikecmen ar ɣur-neɣ, bah, d yelli-s i s-tt-id-yuɣen, la machine à laver-nni. Après, ayen i commencé, merra ttɛayaren fell-as, yelli-k terwel, yelli-k terwel, yelli-k texdem akka, texdem akkagi. Asmi i d-tewwi la machine à laver, qqaren-as merra, ah, tesɛiḍ la machine à laver, nezmer ad tt-nẓer. Ḥeqq Rebbi, ḥaca flan yesɛa la machine à laver. Ce qui veut dire, en fait, le matériel yerra yettu d acu i d-yeḍran. Tfehmeḍ-iyi-d? Oui, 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 oui. Eh ben, nekk ad d-ḥkuɣ une petite anecdote, akka-yini, d taqeṣriwt, akka-yini, teffeɣ akka i ubrid. Baba-s yesla, yemma-s tesla, i lkil. À un moment donné, waqila truḥ ɣer Wehran, neɣ ɣer Belɛebbas, neɣ d acu akken, elle était absente pendant 2 ans. 2 ans, asmi d-teqqel tewwi-as ṭunubil i baba-s. Elle lui a offert une voiture. Voilà. Umbeɛd lehdur dinna nekkni, amek, comment ça se fait lɛebd din deg tmurt, bac ad d-taɣeḍ ṭunubil, il faut travailler, je sais pas combien. Netta du jour au lendemain yesɛa ṭunubil. Ɛamayen yesɛa ṭunubil, tewwi-as-d yelli-s ṭunubil W. Ur neẓri ara umbeɛd nekkni, bon, après kul yiwen amek i ihedder, kul yiwen amek i ihedder, pour avoir, parce que yeɛni, wwiɣ-d awal-ik f la machine à laver. Tayi d ṭunubil, 2 ans. I k-d-rnuɣ, yeɛni, yiwet lḥaǧa tura mi d-tenniḍ awal-agi tura n ṭumubil-agi, tura ad tafeḍ zik ad tafeḍ ttɛayaren-t, umbeɛd ad d-ilḥeq lweqt anida as-qqaren, awi-yaɣ s ṭumubil, awi-yaɣ ɣer sbiṭar, awi-yaɣ ɣer ṭṭbib, awi-yaɣ ɣer ta, awi-yaɣ ɣer ta, tfehmeḍ-iyi-d? Ce qui veut dire ufan-tt akk lǧiran, ufan-tt akk lǧiran, voilà, dinna akkit, dinna ufan-tt akkit, ufan-tt akkit, ilkel, ilkel. Tout à fait, tout à fait. C'est la vérité. D annect-agi justement d problème, parce que qqaren-as medden, qqaren-as ccɣel am akken kfan akk iman-nsen. Tfehmeḍ-iyi-d? Qqaren kfan iman-nsen, mais finalement, yiwen ma yekfi iman-is. Mais absolument rien. Kul yiwen kan anda t-yečča. Yella win i d-iceyyɛen akken, atan ceyyɛeɣ-awen-d, qebleɣ les invitations-nwen, atan ur d-ilim ara. Fati akked Ro, Ro, RO. Donc, ɛawdet-iyi-d l'invitation, ad ken-id-ssaliɣ. Donc, est-ce que tesɛiḍ un dernier mot ara ɣ-d-tiniḍ, a gma-tneɣ a Fatiḥ? Un dernier mot que je souhaite, winna tiqcicin-nneɣ ad ḥadrent ciṭuḥ iman-nsent, c'est tout. Ur tabaɛent ara lmatéryal, ur tabaɛent ara lɛibad ur ssinent ara. Ad ḥadrent iman-nsent, d aya kan nekkni, parce que ça nous fait mal mi ara nsel akka taqcict n 17 ans neɣ 20 ans neɣ kra, voilà. D aya kan ara sent-id-iniɣ, ad sent-iniɣ ṭṭalayem ciṭuḥ akka, ciṭuḥ ar lwaldin-nwent. Parce qu'on stresse, parce que nekk sɛiɣ dderya d imeqqranen daɣen, ur ẓriɣ ara. D aya ara sent-id-iniɣ, ḥadrent iman-nsent, wa ad ḥadrent yemma-tsent d baba-tsent. C'est le plus important. Exactement. Voilà. Parce qu'on stresse. Wala ma teffeɣ yelli, wala deg ṣṣbeḥ alma tekcem-d leɛca bac ad twennaɣ. Tout à fait, tout à fait. Tasa tuɛer a Ṭariq, tuɛer tasa, tuɛer mliḥ tasa. Tout à fait, tout à fait. On peut préserver notre culture qui comporte. On peut préserver notre culture qui comporte énormément de bonnes choses, tout en évoluant dans le bon sens. Nous n'avons pas grand-chose à envier ni aux Européens, mais malheureusement, on envie les Européens. Ass-agi, ad m-d-iniɣ ḥaǧa, juste, sans pour autant critiquer personne, c'est que ass-agi nettɛayar akk di tmurt, la mentalité, la mentalité, ad tafeḍ yesɛa la même mentalité, ad yebɣu ad iruḥ ar l'étranger parce que la mentalité ur s-teɛǧib ara. Sauf que netta ad yaweḍ ar l'Europe, ad yimposer la mentalité-ines. D ayen i nettwali merra, mais voilà. Donc, un petit dernier mot a gma-tneɣ. Ad wen-d-iniɣ bonne soirée, nekk mazal-iyi deg live, je vais encore t'écouter jusqu'à la fin. Avec plaisir. Azekka c'est, voilà, azekka c'est mon jour de repos, donc je continue à regarder ton live. Ad wen-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Et inchallah, oui, un autre sujet la prochaine fois, si ad d-nawi les jeunes-agi i yuɛren akkagi, parce que ass-agi nwet-d ciṭuḥ f imawlan. La prochaine fois, ad neḥku ciṭuḥ f la mentalité, les jeunes-agi, l'adolescence, lɛebd ara yeggatin arraw-is di temẓi, mi ara imɣuren ur s-ttḥessisen ara, voilà, wigi merra, ils font partie n wannect-agi merra, ass-agi, le chantage affectif, deg wimi qqaren chantage affectif. Ayen d aqcic amecṭuḥ, ad s-yini baba-s, ad yi-d-taɣeḍ wagi, neɣ muc ad nɣeɣ iman-iw, neɣ tfehmeḍ annect-agi merra. D wagi d-ittawin akk les problèmes-agi-nni deg lweqt-agi-nneɣ. Akka, ad k-d-iniɣ ihi, tanemmirt-ik a Fataḥ, je te remercie beaucoup, kečč i d-yurin di live. Allez, ṣaḥit. Merci. Ɛla xir. Fi laman. Bye bye, fi laman. Donc, ihi, win i yebɣan ad d-yali, neɣ ma ulac ad nclôturer live. Donc, en attendant, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ass-agi-nni, imawlan merra ur kifkif ara. Ass-agi-nni dderya merra ur kifkifit ara, tiqcicin merra ur kifkifitent ara, arrac merra ur kifkifiten ara. Donc, ass-agi-nni merra, ils sont différents. Sauf que ass-agi-nni, ma yewwi-d weqcic lmaḍerra, ad t-id-yawi i wexxam-is. Ma yewwi-d wergaz lmaḍerra, ad t-id-yawi i wexxam-is. Ma d agla yewwi-d teqcict lmaḍerra, ad t-id-yawi i wexxam-is. Donc, ass-agi-nni, imawlan ara iḥeqren dderya-nsen, neɣ ara ten-ikkaten, neɣ ur ten-ttqadaren ara, ur ttxemmimen ara d acu ara d-ḍurren i dderya-nsen i wazekka. Dderya-nni ara yettcennifen f imawlan-nsen, ur ttxemmimen ara d acu ara, amek ara yilin azekka. Donc, terwi merra. Azul fell-am a Fati. Azul, azul fell-awen akk. Amek, vas-y, vas-y. Tura nrécupérer-d si live-nni iɛeddan. J'espère ulac la dame-nni iɛeddan. Xaṭi, xaṭi, ayen i d-nenna merra, ayen i d-nenna merra tesɛa lḥeqq. Après, bon, trectifier-d, ça va, ça va, xaṭi. Non, bon, ça va. Yella wanda tecceḍ ciṭuḥ, quand même, il faut dire. Maɛlic, necceḍ akk, necceḍ akk. D acu ad d-tiniḍ a Fati? Ah, parce que là, j'ai réécouté zik-nni, waḥed 2 heures de ça. Ɛawed sliɣ-as i live-nni akk weḥd-i. Ttaḍsaɣ weḥd-i, nniɣ-as, wanect-agi akk i nehḍer. Ur faqeɣ ara. Wellah ar aṭas i neḥka. Nexdem un discours, vraiment, c'est un débat, c'est un débat. Xaṭi, c'est, oui, mais qqaren les débats riches. C'est pour ça que kent-ǧǧiɣ nekk ad thedremt buy gar-akent. Après, kra n wass ad kent-id-awiɣ d lemtel. Ur ttnaɣent, lxir ttnaɣent, ad qqarent les droits de la femme. Ah non, kul ad d-yini ṛṛay-is, mais nettat elle exagère. Bon, c'est pas le sujet. Txerḍ ciṭuḥ, voilà, bon, yeɛni, amkan a Fati, yeɛni, a Fati kan ur tettaṭṭaf ara l'ampoule-nni, parce que lekdeb-nni i d-ketben medden s ucebḥan, donc ur fehmeɣ ara acu i d-ketben medden. Ok, d'accord. Donc, acu ara d-iniɣ? Ah, c'est bon. Tura, ẓer acu le sujet n wass-agi tura, f acu d, xaṭer f acu i d-tkecmeɣ, ya waḥed, tura ur teẓriḍ ara f acu. Non, sliɣ-d i winna f acu d-ihedder ɣef, sliɣ-d à peu près, voilà. Ass-agi, bɣiɣ ad poser une question. Bɣiɣ ad poser une question. Ass-agi, newwi-d yiwen ixeddem i lḥukuma, bla ma nenna-d d acu-t. Xeddmen les enquêtes, argaz iwumi qqaren Xaled, d'ailleurs, on le remercie beaucoup. Ass-agi-nni, d'ailleurs, le prochain live, ad d-nehder f warrac i wi yeqqur appareil-nsen. Ad nehder daɣen f la collaboration, par exemple, la société-nneɣ akked les autorités locales, acu ur xeddmen ara lwaḥid bac ad d-afen des solutions i les fléaux i yellan di tmurt n Leqbayel. Les fléaux, ça veut dire ama d takerḍa, ama d le trafic d'organes-agi, ama d la prostitution. Ass-agi-nni, teḍra-yaɣ nekkni, ccɣel n win i iruḥen akken ad s-neṭlen yemma-s, ifer-asen agerzi, bac ad s-tfuḥ daxel n uxxam. Akka. Donc, d acu ara tiniḍ deg l'intervention n urgaz-agi? Oui, c'est vrai, wina sliɣ-as-d mi d-ihḍer. C'est vrai, tura nekkni d acu-t le regard des autres i ɣ-inɣan. Nettugad awal medden, nettugad acu ara hedren medden. U ad tili l'enquête ulac sans suite. Xaṭer ẓriɣ ḍrant leḥwayeǧ dinna. Ad teḍru lḥaǧa, ṣafi ttugaden ad d-hedren, ad déposer une plainte, neɣ ad d-hedren di tilifizyu, neɣ ad d-inin voilà acu yeḍran. Netta ilaq ad d-ihḍer lɛebd-nni bac akken ur tettuɣal ara ad teḍru lḥaǧa-nni. Ilaq lɛebd ad d-ihḍer bac akken ur tettuɣal ara ad teḍru la même chose, ur tettuɣal ara ad teḍru. Ad d-inin acu yeḍran, win umi teḍra lḥaǧa, yelli-s neɣ mmi-s neɣ teḍra lḥaǧa, il faut, d acu kan tessneḍ akka. Je vais d-iniɣ annect-agi-nni, tusemma, ma yella neddukel lwaḥid, ha-t-a d acu i nezmer ad nexdem. Fkiɣ-as-d l'exemple zgelli, nniɣ-as, wagi c'est la plateforme, c'est la société-nneɣ. Wagini merra, d ayen ccɛeb, wa d aṭbib, wa d ingénieur, wa d ayen, kul yiwen d acu-t. Ma ndukkel lwaḥid merra, ad nexdem une structure i yellan bien soudée, malgré qu'elle est fragile, parce que n'importe qui yezmer ad ɣ-id-iterwi, mais quand même, ma ndukkel, ad nessufeɣ quelque chose. Voilà, Fati, ad kem-ǧǧeɣ ad tehder, semḥ-iyi, gezmeɣ-am-d awal s lɛezza. Non, bah, kan ẓer, c'est quoi le, mi tessneḍ, c'est quoi, voilà. Eh, bon, tura, nekni la société-nneɣ, nekni Leqbayel-nneɣ, ttsetḥin, neɣ Aɛraben en général, ttsetḥin ad d-hedren, ma teḍra lḥaǧa i yelli-tsen-nneɣ, ad tt-ffren, ad tt-jemɛen deg uxxam, des fois, ur s-déposen même pas plainte. Safi, c'est un sujet clos, ad ɣelqen le sujet-nni, netta ilaq ara ad tessusmeḍ. Ilaq ad thedreḍ, ad tdipuziḍ plainte, ilaq ad d-tiniḍ, ad thedreḍ di tilifizyu, ilaq ad telḥu l'enquête-nni bac akken ur tuɣal ad teḍru la même chose. Ma yella kečč teffreḍ wayeḍ ad yeffer, ça veut dire ulac la suite. Tenna-k Kahina Ǧiberyut. Tenna-k acuɣer, xaṭer mi d-ihedder wergaz-nni, tenna-k acuɣer ur texdimen ara la sensibilisation deg les médias. Après, voilà. Après, juste bac ad d-répondiɣ kan, déjà, argaz-nni yenna-yam belli ataya, malgré nutni d la police, mais il respecte quand même la vie privée, ah oui, urgaz umi truḥ yelli-s. Imawlan. Donc, ur tezmireḍ ara ad tafficeḍ lɛebd sur la télé. Juste autre chose daɣen, llant des émissions, akkagini, sur Internet, sur YouTube, di Lezzayer, llant di l'ENTV, heddren-d akkagini f les réseaux-yagini, asma deg lexbarat, ama deg, ass-agini, nekkni zzher i nesɛa di tmurt, c'est que nesɛa les télévisions. Ass-agi zzher i nesɛa nekkni, nesɛa les réseaux sociaux. Ila kullec. Acuɣer ara nraju lḥukuma ad aɣ-texdem justement la sensibilisation ar wannect-agini, la base d nekkni i d ṣṣeḥ. Donc, ass-agi kullec i d-neqqar, neqqar-d acuɣer lɛibad ur d-heddren ara, acuɣer ur d-qqaren ara d acu i yuɣen, amek i sen-teḍra bac ad terwel yelli-tsen, neɣ yemmut mmi-tsen, neɣ quelque chose comme ça. Donc, ma d agla ur d-heddren ara, amek ara d-truḥ lḥukuma ad d-tehder? Deg tmura n Yiɛraben daɣen, mais quelque part, ttrespektiyen la vie privée, la vie privée. Voilà. Pour une fois, i d-nufa xeddmen quelque chose n wayen yelhan, donc, voilà. Construire une société. Umeɛna tikwal la vie privée-agi, ma fat ilaq ara ad tt-respektiḍ, ilaq ara. Xaṭer ma la tt-respektiḍ, ur d-teqqareḍ ara, u kečč ur d-teqqareḍ ara, wayeḍ ur d-yeqqar ara, safi, lexbar-nni ur yeffiɣ ara, ad tkemmel tḍerru leḥwayeǧ pire, de plus en plus. Qui est le plus concerné? D lḥukuma neɣ d nekkni? Qui est le plus concerné? D nekkni, nekkni concerné, d nekkni. Donc voilà, donc d ccɛeb. La réponse, la réponse i yiman. Voilà, d ccɛeb. Ma deg llan nekkni ur d-nhedder ara, amek ara neqqar i lḥukuma acuɣer ur d-hedder ara? Nekkni qui concerne, nekkni ihedren, bien sûr, nekkni. Voilà, je donne un conseil i les parents, ma teḍra lḥaǧa akka i warraw-nsen, ilaq ara ad susmen, ilaq ara ad setḥin, ad walin awal n medden, acu, ugaden awal n medden. Ma awal n medden-nni ad ikfu, mi lḥaǧa-nni akken i k-yeḍran akken ur tekfu ara, tkemmel ad tleḥḥu i wiyaḍ, ad ten-teḍru i wiyaḍ. Donc, pour arrêter acu iḍerrun, ilaq ad thedreḍ. Ilaq ad tdénonsiḍ annect-agi, faut le dénoncer. Am akka xeddmen di l'Europe. Ad d-ɛeddin di télévision, ad xedmen des émissions, ad ruḥen ad xedmen, d'abord déposer plainte, après ad xedmen des émissions à la télé, xeddmen, qqaren-d ayen, qqaren-d akk ayen yeḍran, ad d-yini kullec acu s-yeḍran i mmi-s-nni neɣ yelli-s-nni, akken tella, ma temmut yelli-s-nni, ad d-yas ad d-ihḍer, amek temmut, amek teḍra, amek, akken ad ḥebsen, akken lɣaci ad rren aḍar, ad ḥebsen. Mais ma kečč teffreḍ wayeḍ yeffer, donc ad tkemmil leḥwayeǧ ad ḍerrunt de plus en plus. Safi, voilà, timɣurent, donc c'est pas une évolution tagi ɣur-i nekkini, ɣur deffir ad tuɣal lɣaci. Mačči d tfilizi wagi. C'est pour ça tura nekkni. Faut casser les tabous-agi, les tabous-agi, faut les casser. Ilaq ara d-iniɣ ad hedren medden fell-i, ad hedren medden ɣef yelli. Mais ayen yeḍran akken kter n wacu hedren lɣaci. Déjà hedren. Nekk ur bɣiɣ ara ad tt-id-iniɣ. Déjà hedren, déjà hedren. Déjà hedren. Voilà, ad yeṭṭef yelli-s-nni, ad tt-yerr deg uxxam, ad tt-yeḥbes, ur tetteffeɣ ara seg uxxam, c'est une punition pour lui. Umbeɛd, mazal ad d-rnunt tḍart daɣen tiyaḍ akken ad xedmen. Donc, akkagi, safi, ulac wa d-découvrin lḥaǧa, ulac wa yeẓran acu yeḍran. Et l'enquête ur tleḥḥu ara. L'enquête ur tleḥḥu ara. Ḥsid a Fati, il suffit que yiwen ad d-idemmer ad d-ihḍer. Ad d-yini hata d acu yeḍran, hata acu yeḍran. Ad twaliḍ wis sin ad d-ihḍer, wis tlata ad d-ihḍer, wis rebɛa ad d-ihḍer, wis xemsa ad d-ihḍer, wis setta ad d-ihḍer. Umbeɛd ad tuɣal la chose, elle va être banalisée. Ça veut dire, yiwen ihḍer-d, sin ad t-ttɛayaren, ad d-ihḍer wis sin ad t-ttɛayaren sin, wis tlata, wis rebɛa, parce que anwa ara ɛayren, ad tuɣal normal. Mais anwa ara tt-id-ibdun? Anwa ara tt-id-ibdun ad d-yehder? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ilaq yiwen ad d-ijbed lxiḍ-nni, ad d-ikkes tikerrist-nni ikersen, bac akken ad d-ildi abrid i wiyaḍ. Ilaq akkagi. Parce que ma la nettɛanad l'Europe deg wacu nniḍen, nettɛanad l'Europe deg wacu nniḍen, nebɣa ad neḥfeḍ ayen xeddmen les Européens. Les Européens akka xeddmen, ur tteffren ara. Heddren-d ayen yeḍran, ad t-id-ḍren, ad t-id-inin ayen, ẓran d acu yeḍran. C'est pas la faute a yelli-s-nni teḍra l'erreur-agi, neɣ mmi-s-agi yeffeɣ ubrid, neɣ teḍra lḥaǧa, ilaq ad t-id-inin. Il faut le dénoncer. Ma ur tt-id-tenniḍ ara, ur tettavansiḍ ara. Derna lḥaǧa, tagini ula d tagi d lɛali-tt mliḥ, mliḥ, mliḥ akk. Win ur d-nessufuɣ ara lḥaǧa, ad s-teqqim s zdaxel-is, ad s-tuɣal s ttumbuy. Yiwen wass kan ad iṭṭerḍeq. Alors, imaginons un instant, imagine un instant. Ad d-nefk une famille ara d-ihedṛen d acu yeḍran, ad d-nefk une autre famille ur d-ihdiren ara d acu yeḍran. La famille ara d-ihedṛen d acu yeḍran, ad d-kksen f wulawen-nsen. Argaz-nni ad d-yehdeṛ, taqcict-nni ad d-tehdeṛ, ad kksen f wulawen-nsen. Lɣaci peut-être ad ten-jujin yiwen neɣ sin, mi fukken-t. Mais imaginez la famille-nni, anida argaz ur d-iheddeṛ ara, taqcict ur d-theddeṛ ara. À chaque fois, deg ara iẓer ad iṭal wergaz-nni yelli-s, ad t-id-yerr ujenniw, ad t-id-yerr ujenniw. Hata anda neqqen imawlan dderya. Anda neqqen i nebra, akken i qqaren. Wallah akka. Izmer lḥal ma twaliḍ belli argaz ad ibru i tmeṭṭut-is, i s-yini tettikiḍ, tḥedreḍ, tettikiḍ, tɛelmeḍ s wayagi txedmeḍ. Ttrebga-inem. Ma akken yettarra-d awal, qqar-as irgazen-nneɣ, Leqbayel qqaren ttrebga-inem i tmeṭṭut-nni, teḍra lḥaǧa n diri yelli-s-nni neɣ mmi-s-nni, d mmi-m, ttrebga-inem. Ma la d ayen yelhan, ad k-yini, ah, d mmi, ad yefreḥ yis, ad d yelli. Mi ma teḍra txeṣṣart lḥaǧa ur yelhan ara, ad as-yini tmeṭṭut-nni, ad d-yerr ṭṭlem ɣef tmeṭṭut. Ad as-yini ttrebga-inem. Lḥal ttrebga di sin, argaz tameṭṭut ttrebbin arraw-nsen di sin. C'est ensemble, ad hedren, ad ten-rebbin ensemble. C'est les droits de la femme. Tuɣaleḍ-d kan da. Tuɣaleḍ-d kan. Non. Non, bac ad d-tafeḍ la solution ilaq di sin, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Safi d argaz tameṭṭut, mačči, safi teqqareɣ ilaq, kečč i d-ikumaṣan tenniḍ-d as-yini, ay s-ibru tmeṭṭut-nni ɣef lḥaǧa-agi. Xaṭi, xaṭi, c'est sûr, certain, ay s-ibru, parce que as-yini, kemmini tɛelmeḍ, ur yi-d-tenniḍ ara, de toute façon, txeddmemt akk les affaires n way gar-akent, nekkini ur yi-tettsikkiyemt ara. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, ass-agini, ilaq ad wen-d-nɛawed lḥaǧa, ḥeqq Rebbi ma nɛawed. Ceyɛen-iyi-d une capture d'écran. Yella win i iheddren akken, nitni ihedder bien, cfiɣ ara amek i s-qqaren akka isem-is, yesɛa kra n lehdur, mais incroyable. Yesseḍsay akk, ihedder bien. Merra qqaren-as bravo, bravo. Yiwen n taddart-iw nekk, inɛel-it, yessexṣer-as. Ini-yi-d leɛnaya n Rebbi, leɛnaya n Rebbi d acu-tt? D acu-tt, d acu-tt? Uma t-inɛel, d acu s-yexdem? Ur d-ini kra n lmaḍerra, ur d-ini kra n wayen n diri. Mi inɛel-it, inɛel-it, yessexṣer-as-d awal. Ilaq ara, ilaq ara, voilà. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Akkenni ara d-nessiweḍ, ma nettjuji lɛibad, d nekkni ara ten-inɣen. Parce que ass-agi, ma d agla lɛebd ikuffer, yebɣa ad yehder. Ma yehder-d lɛibad ad t-ttɛayaren, ad s-ternum takuffert tameqqrant. Ad ineɣ iman-is. Exactement. Il est pas aidé. Voilà, ad ineɣ iman-is, neɣ ad ineɣ la famille-is. Donc, ass-agi-nni, ad wen-d-iniɣ yiwet ḥaǧa, aḥeqq Rebbi ar Leqbayel-nneɣ, aḥeqq Rebbi ar d lɛali-ten. Ad m-d-iniɣ acuɣer i d lɛali-ten. D tagi kan i sen-ixuṣṣen, mi tagi je suis sûr et certain bac ad xedmen fell-as bac ad tt-kksen. Acuɣer i d lɛali-ten Leqbayel-nneɣ? D lɛali-ten parce que tout simplement, mecki ara d-ɣren i lɛibad, yehlek yiwen, jemɛen-as-d merra iṣurdiyen. Yeṭṭef-aɣ lcovid di tmurt, jemɛen-d merra iṣurdiyen. On s'aide entre nous, ouais. Voilà, asmi tekker tmeslikt n Leqbayel, Leqbayel merra jemɛen-d iṣurdiyen. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, nesɛa takemmict n lɛibad, n yir lɛibad, semsex merra Leqbayel n diri. Ass-agi-nni, lukan i d-iruḥ wergaz, ad d-yini, a wladi, yelli terwel, wwin-tt, xedmen-as akka, xedmen-as akka-agi-nni, ad tafeḍ belli 1000 lɛibad, ad s-inin, ad t-id-ḍefren. Ad t-id-ḍefren, ad s-inin, bon courage a gma, ad k-iɛin Rebbi di ccɣel, aql-aɣ dagi nella, ma tebɣiḍ ad k-nɛiwen. Ad tafeḍ toujours yiwen, ad s-iqqar, d tagi d ttrebga-inek, d tagi d, Allah ɣaleb, ar nekk i tessaweḍ lɛeqliya-s. Donc, ass-agi-nni, on va pas prendre compte n winna ara ineɛlen akkenni argaz-nni, mais on va prendre compte. C'est pour ça wen-d-qqareɣ ussan iɛeddan, lukan tettḥessisem-iyi-d, lukan tettḥessisem-iyi-d. Nniɣ-awen-d, lɛibad-nni d-issexṣaren, i yettneɛɛilen, wigi ad ten-nblokit merra, lwaḥid merra ad ten-nblokit. Ass-agi-nni, lukan nbloki lɛibad-nni i yettneɛɛilen akkenni, ass-agi ulac wara ineɛlen. ulac wara d-isxeṣren. Donc ass-agi argaz ma yenna-d yelli terwel deg uxxam parce que i yeḍran i yeḍran, lɛibad merra, wid i yettṣeyyiḥen akken i d-isxeṣren akken i s-nɛin, wid i nekkes-iten. Donc ass-agi wa d-iqqim, ad qqimen lɛibad lɛali, wa sxedmen lkuraj i wergaz-agi. Donc argaz-agi ad yehder, argaz nniḍen ad yehder, tameṭṭut-nni ad d-tehder, taqcict ad d-tehder, ad nehder merra, wa d-nessufeɣ ayen yellan deg wulawen-nneɣ, umbeɛd ass-agi-nni, yelli-s wagi, Allah ɣaleb, teɣli deg lproblème-nni, acḥal n teqcicin ara imenɛen, ad menɛent, c'est des milliers, neɣ ad d-nini c'est des millions n teqcicin ara imenɛen. Sauf que ass-agi-nni, le jugement i nxeddem ar wiyaḍ, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, d wagi i yefrinin la société-nneɣ, i ɣ-iǧǧan yiwen ur d-ihedder, parce que nettugad merra ɣ-ttɛayaren medden. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, smeḥt-iyi kan, ttesyiɣ ad d-ɣreɣ en même temps i d-heddreɣ, après bɣiɣ ad tt-leɛbeɣ, zemreɣ ad xedmeɣ deux choses en même temps, la d-ɛeqqeɣ ma zemreɣ. Et donc, amek ara d-nini, a Fati, semmeḥ-iyi kan, je sais que tebɣiḍ ad d-taliḍ, mais azekka nekkini d axeddam. Ilaq, ma tebɣam azekka leɛca, ad s-nɛiwdet. Azekka ad nehḍret f acu? Azekka ad nehḍret f arrac, par rapport à-nsen. Ad d-nuɣal tali live i xedmeɣ ya aseggas-ayagi-ni, ad d-nehḍer f arrac i yeggatin, i yettwaggatin daxel n uxxam. Ass-agi-ni imawlan-nsen, par exemple, ttaɣen-asen-d ṭumubilat, xeddmen les accidents. Ma tṛumarkim, merra wid i d-uɣen imawlan-nsen ṭumubilat, xedmen akk les accidents. Acuɣer? Parce que ur ẓrin ara lqima iṣurdiyen ansa d-kkan, leɛtab-nni iṣurdiyen i d-yuɣ ṭumubil ansa d-kkan. Donc ass-agi-ni lɛibad-nni, par exemple, widak-nni, amek i s-qqaren, widak-nni i yettrugatin, widak-nni automatiquement ayen i d-mmnen ilaq ad sen-t-id-fken, ilaq ad sen-t-id-fken, ur s-t-id-fkin ara, donc ad icennef, ad yerwel, ama d aqcic, ama d taqcict. Ad wen-d-awiɣ l'exemple n yiwet n teqcict, asmi yella baba-s di ddunit, i t-iṛḥem Ṛebbi, ittḥadar, ittak-agi, ulac ayen ad s-d-yini, ur s-t-id-yettawi ara. Asmi yemmut, tettraǧu deg wayetma-s d yessetma-s ad s-xedmen akken i s-txeddem baba-s. Malheureusement, asmi tella baba-s ixeddem akken, nutni usmen, acuɣer d yelli-tsen i wi ixeddem akkenni. Asmi i yemmut baba-s, ffɣen-as-d merra teqcict-nni. Et pourtant, meẓẓiyet. Taqcict-nni tuɣal temxel meskint. Au lieu ad ruḥen ad tt-refden, déjà yemmut baba-s-nni i tt-iḥemmlen akken ɛziz fell-as, kemmlen-as wayetma-s d yessetma-s, acu axaṭer, parce que usmen acu i tella. Taqcict-nni tuɣal temxel, tuɣal terwel deg uxxam, ass-agi ur tt-ufin ara anda tella. Ur ẓrin ma temmut, ur ẓrin ma tedder, ur ẓrin rien du tout. Et donc, tagi daɣen tettekk-d au sein de la famille, daxel deg uxxam, daxel deg uxxam. Ayen ara ixdem yiwen ur s-yettxemmim ara, azekka ad tt-ixelleṣ très, très cher. Tfehmem-iyi? Voilà, wladi, ḥadret iman-nwen, smeḥt-iyi merra, a Fati, ẓriɣ tebɣiḍ ad d-taliḍ ariḍa, mais ḥeqqa Rebbi ar ɛyiɣ, ma tebɣiḍ ad kem-id-saliɣ, ini-d un dernier mot, voilà, ini-d un dernier mot bac ad neḥbes live-agi, parce que nekkini ɛyiɣ. Ass-agi kamel d axeddam, yerna kkreɣ ṣṣbeḥ zik, yerna azekka daɣen ad rnuɣ daɣen ad xedmeɣ. Allô, Fati, tebɣiḍ ad d-tiniḍ un dernier mot? Non, non, parce que ça a coupé, ḥemmleɣ ad ikupi kan akken fiḥel ma nniɣ-d le dernier mot. Donc voilà, juste, voilà, c'est un sujet intéressant, mais on va reparler de tout ça ass nniḍen. Donc un conseil pour les parents, c'est vrai, voilà, la société-nni bac ad tbeddel. Amek i d-nekker, amek on a reçu l'éducation, ad nbeddel d'un seul coup. Mais il faut yiwen deg-neɣ, il va casser les tabous-agi. Voilà. Pour avancer, il faut casser les tabous. Voilà, d ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, voilà, bonsoir à tout le monde. Voilà, exactement. Afus deg ufus, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Ncallah, ncallah. Donc, ussan-agi ad nxedmet aṭas, aṭas les lives, ḥaca ma nbanalizi le problème-agi, wa nefk la parole i wid i wi ruḥen dderya-nsen, ad d-hedren, wa d-inin d acu i yeḍran, arma d asmi ara nekkes akk le problème-agi, le fléau-agi dans la société. Ḥader ad tettum yiwet lḥaǧa belli le réseau, le proxénète, ça veut dire réseau de prostitution, anida ttawin tiqcicin, ssexdamen-tent, à la fin neqqen-tent, yella réseau, amek i s-qqaren, le trafic d'organes, ttakren dderya, ttakren tiqcicin, ttakren arrac, ttekksen-asen tigeẓẓal, ttekksen-asen tasa, afwad, akked et cetera. Znuzayen-ten. Donc, ass-agi-nni, ilaq ad d-hedrem a wladi, ilaq ad d-hedrem, ad d-hedrem, ad d-hedrem. Allez, ṣaḥitu, à la prochaine.